polokalame a le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Faamalo atu i le vaega o le taeao lea ua 25 minute lea ua tea nei le itula e 6 me le tautua ma lauunaga nei o le siufogo Samoa le Tuipi lenei taeao fou ma lenei aso fou. Ia lea ua tatou ulia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili o i le lagi. Ia, o lea ua tatou i ai i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao, pea foi ona tuuina atu i faaaloaloga, ia, ma le agalelei lagolagosua malosi mai a le Pulega ma le aufaigaluega a le Kamupani Supamaketi a Mau i Saleufi i lenei taeao fou. O le aso lua lenei, aso lona 14, ia, o le masina o Oketopa po o le masina lona 10 i le tatou savalivali mai ai, ia, i lenei foi tausaga 2025. Ia, o le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, lea sa i ai tatou le faamanatuina o le Aso Sa Paepae, ia, mo le fanau. Maitauina, ia, tulaga i le faagaeetia, ia, tulaga o le fiafia, tulaga o le olioli, ia, tulaga o le loto o le faafetai. Ia, i le Atua, ua tatou ulia foi le Aso Sa Paepae faasino mo le fanau, ia, aemaise foi o feau eseese, ia, pei ona molimoli mai e nai outou alo ma nai a tatou fanau, ia, ia ala i latou tauloto, latou siva faitaga faaevagelia, ia, o latou tala faatino, ia, o lauga a le fanau. Aua o nisi o ekalesia lea sa lauga ia le fanau, o nisi foi o ekalesia ia sa faamalosi le fanau ia faamaea e le auauna a le Atua. Ia, ua felanulanuai ai feau eseese, ia, mo i tatou matua. E i ai foi le talitonuga ma le manatu, ia, ua tuanai atu le aso sa o le fanau, lea sa tua ai tatou le aso malolo i le aso ananafi le aso Gafua. Ia, ae faafetai i le Alii na la, na timu foi, ia, le aso ananafi. Ia, a lea ua tatou i ai foi i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao. Ia, ma ua tatala atu ai foi ma le tatou laina telefoni, 21420 ma le 21422. Ia, e te valaau mai ai. Talatalanoa. po o a mai oe, a, o a ni fuafuaga na i ai, ia, i le aso ananafi, a o a foi ni fuafuaga na i ai i lenei aso lua latou ia. Pe a mai le faiga o lau tauloto. Ia, ae ua i ai le talitonuga ma le manatu, ia, o le tele o le foai a le Alii, ia, sa i ai, ia, i faiga toonai, a, ia, i le aso Sa, ia, e oo mai lava foi ananafi. E le se tagata la ua sau le faanoi, ia, ua le mafai ona sau e faigaluega, ua le mafai ona alu i le aoga le isi tamaitiiti. Ua faaletonu le laualo tulou le taeao, ia ona o le tago tele i taumafa o le Aso Sa, ia aemaise foi le aso ananafi. Faatalofa ma faamalo atu le susuga ia Lialiai Aso Alofa. Ia, good morning. Ngā mai le taeao fou, manuia lau afioga. Polokalame, ia, faagasolo, God bless, manuia lou aso, faafetai Lialiai. Ia, tatou see ma le tatou valaau, talofa. Talofa Filipepi. Soifua manuia lau afioga. Ia ua maua lava le agaga o pesepesega faaleagaga. E, talofa lau tofa mai o a mai? Ia, e foi lava e nofonofo au seki foi le taeao. E, malo lava, malo. Faafetai i le Alii o lea e faafoisia lou malosi aua le galuega. Tai, e, ke ou te faalogologo atu e matautia lou siufofoga, pei e matautia se mea na tupu. Ioe. E. Tautia. E sao ai kala foi ngai pe a umi anga malaga a a malaga ngi ko inga i o ale ngi lom ko mai i ka fia ai mo ia kua ia ue. E. O le a se kala mai le palolo? O le taimi nei ou te le i alu ke asi. Oh, O aoga nei. Oh, pei la oe ke le asiasi ke alu mautinoa a a. Siu aoga nei. E. A ausia aoga nei ma ka ia o le gā. E, manaia. Ah. Ia leaga o a foi e asi agapō, ia ou te loga la pe na ausia po o le a se tala mai. Te le i maua foi se tala i le isi vaega na na agai ia i tua i nai afioaga ma alalafaga i tua i inei i Tumua. Oh. Ia o matou ia toatele foi o la i tua i tatou pito i tua. E. Le aufai taavale. Ia ou te lologa le fuavaa la i tai i le taimi nei o la i tai ava la o tatou. E, o la e le i agai mai uta, a. Ae, na uta e alo vaa mai uta matua vaivai lava. Alu vaivai sau loa leai se feau e aoga i le aso, ae ave le kuniga le koiga. Na sau lava faalagu ma ulu loa le taiga. E. Ia ae, faafetai lava mo lenei taeao. Manaia le aso malolo o nai fanau ananafi. Manaia, manaia. Tele nai sugusugu foi I. vaemoa a nai fanau i luma o falesa ananafi si o matou nuu. I, manaia. Ah. Ae a, ua uma le mea foi lele a aso malolo o Tafao ua tele faalavelave e tupu ai. Ioe. Ae malo lava si nofonofo lava i luma o se falesa ma sugusugu ai se papakio a nai fanau, ia uma ai loa foi le latou taimi ia. Ma kalikali ai lava koe faamatala lona ofu, a. Ia na tonu lava. Koe faamatala le latou aisikulimi, na ai se tou aisikulimi? O le kofe. Oh, flavor kamasau, a. Kama foi pe se kofe. I. Manaia foi le faiga o lea flavor sona. Aga e tago la e faamelt le kama ga e inuinu, a. Pei lava la e kei oe Waikiki. Ia ina, ia ina foi Mississippi po o Missouri. Mitsubishi. Le iloa, ua le iloa po o la e taoto foi lualua pe a. Ia, ke ofo. Ae le iloa po o le taotootoga lualua lea ua le omai i palolo. Le iloa po ua omai palolo ae fa kilokilo mai le taotooto atu koe foi loa i'a sole. O le tagata e le matua. O le tagata e ala galue taotooto i galo le lamalama solo ai a i gā. O le tagata e le matua ai tagata. So se tagata ana faia le mea lea o le ave taxi. Ua foi o le toeaina sa ave taxi. Oh. Masani le ola. E. Ua le toe fefefe foi i ni mea mama ai. Ai mai sa ua le toe fefe le okia. Ea, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma faletua i lenei taeao Filipepe, ia faapea foi nai tina ma nai tama matutua. Ia Samoa foi i le amatalia feau ma galuega o lenei Ia aso ua o le aso malolo agafi pe ua faakukugata a. Ioe, pei o la ua see lava le moe a le isi ala ae le iloa ua leva ona toe ae galuega nei. Na, o la e faapea ia e tutusa lava le aso Gafua ma le aso Lua. A o le mea ia onosai, onosai pei foi a matou fai faatoaga. O le onosai lava e fai le faatoaga e maua foi le tupe, onosai e faigaluega a. Ioe. Ia ua e vaai la i lau I. Lona ia uiga o toega uma lea na e tau taumafai ai lenei taeao e sau ai loa. Ia Faalogo leaga atu le malosi o lou siufofoga. E i tala lou tama a o le i maliu vaeane le taeao. A. Ia moe mausi. Aua le faatauga meaai e foai a le Alii. Ioe. Ioe. Ia ae leai nisi o le aiga na le toalua. Sao oe. O lona uiga la a ou le tago e faaaoga. Ia, aua le, ia, o lau kenge lea i ai ma le toalua. A. I. Ia, uiga lava na o mea o tamaiti e fai atu le kāuga ae, ioe. Na oulua ma Grace a. Faapea ai ua toafa le tou fale. E te le pule. E sao ai Pekelo. E sao, e sao ai le fale iko Pekelo i lau fesili ma. Ia o le ngā mea ia, ia leai a ma sau feau i ai. E lua ma ko Rebeka. I, Rebeka makua. Manaia, e a mai le tala o le tau i nā mai. O le ua manaia o ananafi kupa olo i o ananafi ia. Ua foi ange le taeao o le ua manaia mai ia. Ia le ua matua susulu malosi mai loa ma le la le ua tietie mai. Sa timu matou ananafi. Na timu foi matou. E oo foi anapo na matua timuga, mamafa o timuga. Ae malama ifo le taeao ua ou saofai e le i malamalama lelei o osooso ane lava le la lea ua tietie mai. Ua malosi lava la le la i le aso. Manaia. Ou te vaai atu lava leai ma se auaoa e tali ai le la. Ia, faatalofa i le au galulue a Samoa i lenei taeao. Ia. Ia, nai fanau i le aoga laveaiga lo outou ola e le alii. Puipui i ala o le au ia. Faalogo atu lava e le o se kili lau alo malolo. Ia, alofa atu foi i tatou paaga uma lava o lualua o Nonu, ia faapea foi ia fetalaiga ia Maumalo. Ia, tatou paaga ia Tile i Tuila, susuga foi i le faafeagaiga ia Faalili le Isiuao faafofoga mai. Ia talofa atu ia te oe ma le faletua. Ia alofa foi si ou nuu pele i Geivailoi i Palauli, paaga uma lava ma Samoa, agalelei le Alii i lenei aso. Faafetai Tafilipepe mo lou avanoa. O ai na la soso atu e e alo le foe mua, Ia. o le foe muli. O la e, o la e fai le kengkeng kambo. Oi. I. Ua koe pe ua, ua, ua faaletonu uma lau alo o lau vaega ia le Aso Sa. Oi, oi, o le a faifai mea ai a tamaiti na le o ifo le. O le faapea o le ai ai, ae ua le mea tonu lea o le aso tamaiti ae o ngai kama. Ae o ngai kama ma kinga, a. Ngala. I. Ia, faafetai mo lou avanoa Filipepe. Faafetai tele. Agalelei le Alii i lau faautaga i lenei aso. Tai lava. Alofa atu ia Grace ma sina matua. Ia, Ia, faafetai. foi i le fale, ia, agalelei le Alii i ala uma o lenei aso. Ia, o lea foi la sauniuni foi e pe velevele sina taamu, ia faasiku ai foi lenei aso sau loa foi moe. Faafetai tele lava i lau tofa mailologa mo lou sao i lenei foi vaega o le taeao. Faafetai le sua faatamalii. Ia, tapuai atu, manuia lou aao i le vaveao ananei. A, manuia foi fuafuaga o lenei aso. Se i tātā atu, afai lava e maua, ia ua fax atu lava pe a. Text mai, text mai pe a, pe a maua. Na e alu atu ma le vaausu. Tiai le suepi a ifo. Ku ifo ia moe ma usu ngai ngai sa le loga. Faafetai tele mai mo lou sao, manuia lenei taeao. Ia alofa atu Fili. Ia alofa atu foi. Ia soifua ia. 2142 le tatou laina telefoni ma tala atu ia le tatou polokalame Talavalava Samoa i lenei taeao lea ua tamua mai ia le fetalaiga foi po o le tofa ia Mailologa ia mai le Mutali Salafai ia o lea ua tatala ai le tatou faafeiloai i lenei taeao. Ia faatalofa atu le susuga ia Sua Toe o le Sulusulu Sua. Ia faatalofa atu mai Melepone lea foi ua usu i galuega masani i nei atunuu. Malo le usu lau susuga Sua, manuia tele lenei aso. Faatalofa atu ai foi le susuga ia Silimoa, soifua manuia oe le tausala lenei taeao fou. Ia soifua manuia foi lau susuga Sili lenei taeao ma le aiga. Malo le usu, ia manuia tele tiute ma galuega e pei ona i ai ia lenei foi aso lua. Faatalofa atu nai a tatou paaga i latou pei ona maua tatou faasalalauga i luga upega tafailagi, ia, o luga o le tatou 2AP YouTube channel, le tatou 2AP Facebook page, ia, o le tatou 2AP Amo 540, Famo 91.1, Famo 92.1, Famo 107.4, tatou Sino Radio app, o fola uma na, ia, e pei ona i ai a tatou faasalalauga i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu le Susuga Matauaina Isaako, ia, na alo mafuta mai i ina i Fiti, ia, i luga o tatou faasalalauga, ia, bula, a, bula aina, manuia tele lenei aso, ia, aemaise foi i latou lea sa tiute le po anapo, ia, o lea ua manava galuega o lenei taeao, po o na foi ua tapena manava, malo lo outou soifua galulue ma le tauatai tiute ma faiva. Faatalofa foi se vaega sia na amata ma le vaveao, Ia, faatalofa atu le Company Supermarket ia Famacho, i latou lala i ina i Ululoa. Ia, faatalofa foi le susuga ia Maua, ia, ma le latou aufai flea maketi, ia, i luma i ina i Famacho. Ia, aemaise lau faigaluega, malo le soifua manuia, malo le usu. Ia, le uso ia Nela, se latou vaega i ina le Famacho i Vaitele. Ia, good morning, malo lava le soifua manuia lenei taeao. Aemaise i latou na ua aga mai luga o le alatele, ia, o lo o maitauina le susu ma le masesee o le auala, tulaga pei ona i ai femalagaaiga tautuana le saogalemu. O lea foi sa tilotilo atu le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, i nisi foi o faalavelave tau taavale i luga o le alatele, ia, pei o le vaega lava lena e titi tātā atu ai pea tatou faasalalauga, ia, leai e le aoaia lava le matapia le manaia, ae na ona matou faapena atu, ia, ua i ai le talitonuga o le tatou polokalame e tupu lau manatua le matou taulogologo, ia, tulaga e pei ona i ai femalagaaiga i luga o auala, ia, aemaise lava ituaiga tau faapenei le susu maseesee, ia, ua amata ona toa nai vaivai foi ia i tua i autu lea i tua, a, ia, ne i te i ua soona alu lau taavale, ia, ae te le silafia ai le omo o i luma, faaletonu le pau o lou sa, faaletonu atu ai ma lou mafaufau lau tapenaga o lenei taeao. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia, i le aai o lau matutua i Mapuifagalele, soifua manuia ia te outou matua i lenei taeao, ia, aemaise foi le vasega o nai tamaitai tapusa ma le au galulue, ia, malo lava le galulue, malo mo le tausiaina o nai matua. Faatalofa atu ai foi i tonu so o se maota gasegase, e le gata o le tatou atunuu, Amerika Samoa, ia, o lenei itulagi o le Pasefika ma i latou o lo o faataotolia, ia, i tiga o le tino, malo le onosai, malo le tali tiga, ia, malo foi le faatuatua i le Alii. A tatou e o faatasi lava le fualaau ma le IV ma le faatuatua ma le faamoemoe i le Alii, ia, e maua ai le malosi faafouina ma le faamalologa a lo tatou Atua. Faatalofa atu le susuga ia Faatalofa atu le Afioga i le Alii e Toaimalo Asamu Asam, soifua manuia. Malo lava, ia, le usupo. Faatalofa foi i le tatou polokalame, manuia tele lenei aso, faafetai tele i lau Afioga i le Alii Faamasino, ia, manuia tele foi lau faatautaiga lenei aso, aemaise o le faletua ma le nofo alo, faafetai tele lava le mafuta mai, alofa atu. Faatalofa atu le Susuga Malona Purcell, malo le soifua manuia mai Melebone, ia, manuia lou aso Malona. Ia, faatalofa atu le Susuga Pastor Utualagi Tiatia, manuia ou faiva lenei aso. Ia, alofa tele mo oe, Pastor. Ia, alofa atu foi mo Mum. Alofa atu, ia, mo Gloria ma le whanau i atunuu mamao. Le susuga ia Eti Lisake, good morning. Mafuta atu i Savaia Lefaga. Ia, morning Eti. Manuia tele lenei aso. Manuia lau lafo lenei aso, aso lua. Faatalofa foi nai whanau. Ia, o le aso ananafi, fai sina tumutumu mai o le, o le agai mai o le motu tele i Salafai nei i le tatou a motu i Tumua nei, ia, ona o i latou ia lea sa malaga atu e fai Aso Sa Paepae a le whanau i le motu tele i Salafai. E tau leai pe gase 4, 5, 6, 7 taavale e agai atu nei, la e kukū le kiu e i inei Upolu e agai i Savaii, ia, a o le sau la mai Savaii, a. E i ai la nisi lea, lea na le mafai ona agai mai ananafi. Ia, la faatoa usu mai nei le Vaausu, a talofa atu le tofa ia Moemausu, Tavita, ia, aemaise foi susuga i le Kapeteni ma latou auvaa, ia, sa uma lava e pei ona tautuaina le paia femalagaai o le tatou atunuu, ia, i le va o motu e lua, faamalo le soifua manuia, ia, i lenei taeao. Faatalofa foi i le tatou polokalame nei tatou paaga le motu i Sasae, Amerika Samoa, ia, malo lava le soifua manuia, faatalofa atu mai lava i ona iu, i ona ao seia oo i ona iu, ia, malo le soifua maua i lenei taeao. Ia, e foi le talitonuga ma le manatu, ia, sa maua se tou aso sa paepae o le whanau i le fiafia ma le manuia. Ia, ua o lea ua aso lua matou, Ia, a o lea ua aso gafua outou, faatalofa atu, malo lava le soifua manuia Tokelau, talofa ni, malo lava le soifua manuia. Ia, i ai foi le talitonuga ma le manatu sa manuia le tou loto tamaiti, ia, i ina i si tatou motu Tokelau, ia, le susuga ia Ieti ma le totoga ia Upu, ia, aemaise foi, ia, o nai fanau uma lava i Tokelau, ia, faamalo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. O lea ua toe 20 minute le toe na leo le itula e 7, ia, tatou see mai se tatou faafiafiaga, talitali le taunuu mai o le tatou report o le tala tau, a o le itala 7, ia, ona faafofoga lea maua, ia, i le tatou report o le tala o le tau. Faafiafia atu lava pese nei o le Samoa Pearl of the Pacific, manu o le vaveao tausagi i luga fuga o laau. Manu o le vaveao, tausagi i fuga o laau. Ae ala usu ita i le faiva o mafaufau. Talu o lou popole, e i te iu Faafiafiaga mai le uvavesa le Samoa Pearl of the Pacific. Ia, tausagi mai malu luga fuga o laau lenei taeao. O lea ua ou taulimaina o le tatou ripoti lata mai lenei o le tala o le tau. Ia, se i tuuina atu e fai faatatau i ai au fuafuaga o lenei foi aso lua. O le ripoti lenei o le tala o le tau, faamatalaga uiga loulouā o le tau, numera 15, mo ogasami ma laufanua o Samoa le na faamauina le tali itula 5 i le vaveao le aso le aso 24 Oketopa 2025. Faamalosia fautuaga mo timuga mamafa, faamalosia fautuaga mo lologa, faamalosia fautuaga mo ogasami. O se vaega o fetaiiga o savili ma timuga o lo o agai malie mai Saute peitai, o se vaega o peau mamafa o le ea o lo o taoto le i matū. O lea tulaga e ufitia le atunuu i uiga susū ma auaoa o le tau, e aumaia ai timu i nisi o taimi, e mamafa ae pupuu i nisi o vaega mo le aso. O le vaai mamao ua ia nei, faasoloina suiga malie uiga louloua o le tau agai atu i le aso a taeao. O lea e faamalosia pea fautuaga e pei ona taua i luga mo laufanua uma o Samoa. I ogasami o le atunuu sa faa mauina ai le maualuga o galu mauma e 2 i le 3 mita mo lenei taeao. E i ai le avanoa e faasoloina faaitiitia ma suiga malie i le aso a taeao. O lea e alagatatau ai ona faamalosia ai pea fautuaga mo ogasami i ogasami uma o Samoa. Aafiaga e ono aliae mai ai, e timuga ma e mamafa i nisi o taimi, puaoa masesee auala i nofoaga maualuga, e lolovai e nofoaga tafatafaala, e ono i ai lologa i vaitafe ma nofoaga maualalalo, e malolosi ma faatautau savili i taimi e mamafa ai timuga, e matuā sousou ma tatafe au o le sami, e faatautau savili i nisi o taimi. Very blessed good morning once again, Samoa. Here's our public and marine severe wind information number 15, issued by the Samoa Met Division at 5 o'clock on this Tuesday early morning today, 14th of October 2025. Heavy rain advisory is still valid. Flood advisory and marine advisory are still valid. The convergence zone slowly moving from the south that would interact with the trough of low pressure system lies to the north, thus bringing moist cloudy conditions, generating periods of showers and brief heavy falls in some areas for today. But the global weather model suggested improved activities tomorrow morning. Therefore, both the heavy rain and flood advisory remains enforced for all land areas of Samoa. As for Samoa's marine areas, the latest observations indicated that the wave and swells heights at 2.2 to 3 meters. Expect these wave activities will slowly subscribe by tomorrow. Hence, the marine advisory remains valid for all marine waters of Samoa. Potential impact for Samoa, periods of heavy downpours with poor visibility, foggy and slippery roads over mountain passes and ranges, and pooling near roadsides and waterways, flooding rivers and low-lying areas, strong and gusty winds during heavy downpours, very strong currents with very rough seas, gusty winds at times. Ia lena, o le faitauga faamatalaga uiga louloua lena o le tau numera 15 pei ona tuuina mai ia i le tala i le 5 i le vaveao nei ia ma o lo o valoia le ofisa o le vaai tau tulaga pei ona i ai le tatou tala o le tau ia i le tala i le 5 ia i le afiafi nei o le a maua ai ia se isi foi faaopoopoga lata mai o le tala o le tau. Ae o ripoti lata mai lenei i tulaga pei ona i ai le tatou tala i le gataifale ia mo le silafia le atunuu lea sa faamauina le afa le 5 i le vaveao nei. O uiga o le tau ua ua savili feoloolo le malosi o le tualoa savili mai Saute i Sasae o lo o aafia ai ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o le atunuu. Vaega nei gataifale ma ogasami i Saute mo le aso lava ia ma le aso a taeao. E age le tuaaloa savili mai Saute i Sasae 25 i le 35 kilomita le itula o galu mauma e 2 i le 3 mita le maualuga. Vaega nei gataifale ma ogasami i Matu mo le aso, mo le aso ma le aso taeao. E age le tuaaloa savili mai Saute i Sasae e 25 i le 35 kilomita le itula o galu mauma e 2 ma le afa mita i le 3 mita le maualuga. Here's our morning marine forecast. Situation moderate southeasterly wind flow still affect Samoa's marine waters. Marine advisory remains in force for all marine waters out Samoa. For the North Marine and coastal waters for today and tomorrow, southeasterly winds of 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 3 meters. And for the southern coastal waters for today and tomorrow, southeasterly winds of 25 to 35 kilometers per hour, waves of 2.5 to 3 meters. Ia, manino le taotoga lena o le tatou tala o le tau, ia, mo le silafia, tatou gataifale, ia, aemaise lava, ia, tulaga e pei ona asia le tatou palolo mo le tapena atu mo le vaveao ananei. Tala manino ke lau malo lava le soifua manuia le mai o se mai lou faafofoga, ia, o le tala foi lenei o le tau mo outou, lea na faamauina le ta le 6 i le taeao nei ma le tatou ofisa i Peninsula. O uiga o le tau o se vaega vaivai o peau mamā o le ea faapea ao ma timu o lo o aafia ai pea le atunuu, peitai o au ua savili mai Saute i Sasae o lo o aafia ai le atu Toelau. Vaaiga i le tau ma Toelau faamuta mai le vaeluaga o le po a taeao, e i ai nai timu faapea nai uila ma fā i titili ona i ai, feoloolo faasolo ina malolosi savili mai i Sasae, o le sami siisii faasolo ina sousou, vaega i ona tua atu, o le a auau i nisi o taimi ma nai timuga faapea foi nai uila ma fā i titili. Here's your morning forecast for you Tokelau situation. A weak trough of low pressure with clouds and showers continues to affect the group. Meanwhile, a southeasterly wind flow prevails over the group. Focus a minute tomorrow for Tokelau, sorry. Some showers and possible isolated thunderstorms, moderate to fresh southeasterly winds, moderate to round seas. And for Finolhu Tokelau, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Ia, o lo o fuafua foi le tatou tala i le tau mo Tokelau, ia, o le a maua se isi ona faaopoopoga, ia, pe a tā ia le itula e afa le 5, ia, i le afiafi ananei. Ia, faapena lea ona tuuina atu faatasi, ia, ma le tala i le tau faafofoga mai a Tokelau i lenei vaega o le taeao. Se mai lea o le tatou taimi, ia, o lea ua toe 7 ma le afa minute le toe na talea o le itula e 7. Faatalofa atu pe afai o lena faatoa e maua mai a tatou faasalalauga. Ia, faatalofa atu le afioga ia Alii o Aiga Faletagoai, talofa, ia, alofa atu nei Alaska i aiga uma lava i le togo aulelei. Ia, manuia lou aso lau afioga Alii o Aiga. Faatalofa foi le tina ia Matile Matiasi, malo le soifua manuia, faalogologo atu ia Maile ia Aleipata, manuia tiute o le aso. Faafetai tele Matile, manuia tele lenei taeao. Ia, good morning, le uso ia Vasa, ia, ma se latou aiga, e, i nai, ia, o lo o feagai ma galuega i nai Australia, ia, manuia tele lou aso si se alofa atu, faafetai tele lava le mafuta mai, manuia lenei taeao. Ma alofa atu foi si ou tina Kisimia, ia, aemaise foi nai aiga uma lava, mafuta mai latou i nai taulaga i Niu Sila, ia, aemaise foi Aunty Moomooga, ia, le tuagana ia Ioelu, ma le toalua ma le fanau i luga i nai Aukilani, ia, ma nai aiga uma, manuia tele lenei taeao ia te outou. See ma le tatou taimi lea ua toe 6 minute le toe na lea o le itula e 7 lenei taeao, faina ua e aga mai luga lautele, ia, tautuana lou saogalemu faifaimalie, a o le faamanatu foi le tatou polokalame, Talo lava Samoa lenei taeao, ia, tali lau malua o le taeao, vaai au fualaau ne te i ua misi, ia, ona inu le taeao, ia, ma tapena fiafia mai, tapena fiafia mai i lenei aso, ia, i galuega ma tiute e pei ona i ai, ia, lenei taeao. Tatou see ma se tatou faafiafiaga, tali itula e 7, ona maua lea ma faafofoga, le uluai tuuina atu mo le faasalalauina o tatou talafou o lenei taeao. Fai mai lau vevesi a le puni alavaa, ia, e ofoofogia lava le Atua e pei ona tatou molimauina i lou soifua ma lou ola i lenei taeao. Pese mai. Matagofie oe le Alii, Laei oe i le mamalu, Viia oe le Tupu, Viia oe le Tupu. Fusia i le malamalama, Le pogisa ua sola, Gatete le siufofoga, Gatete le siufofoga. E ofo, ofongia oe, Pese mai e ofo, ofongia oe, E iloa mai e ofo, ofongia oe, Lo'u matai. E le mavae o ia, E tumau faavavau Mai le amataga e oo i le gataaga. Le Atua Tolu Tasi Paia, Sama le alo le agaga Le ona matautia Le mamoe na fasia E ofo, ofongia oe E louali e se mai E ofo, ofongia oe E iloa e ofo, ofongia oe Lo'u matai E silisili lou suafa Mataui ai viiga O te viviia e nei E sili oe E silisili lou suafa Mataui ai viiga O te viviia e nei E sili oe E ofo, ofongia oe E se mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai E ofo, ofongia oe Ofongia oe E se mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai E ofo, ofongia oe Pese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai Silisili le ali'i Lou matai E lelei oe le ali'i Lou matai E matautia lava oe Lou matai E ofoofongia oe le ali'i Lou matai. E ogaoga ma matautia le fiva o ponaivi. E mafai ona maliu ai le tagata pe a ogaoga aafiaga o le fiva o ponaivi. O whānau laiti e pito sili ona tingaina i le fiva o ponaivi. Whamamā lo siosiomaga. Ufi malu kalone ma mea whaitiu e whaapale ai vai taumafa. Puipui lou aiga. Faamamā mea faitino ma lapisi e mafai ona to'a ai le vai. Faamamā alavai ma talivai. Mataitū lelei foliga vaaia ma tulaga ogaoga aemaise o aafiaga tugā o le fiva o ponaivi. Samoa, vave vaai se fomai i se falemai latalata ane. Samoa, Faatino nei loa Le puipuiga O le fiva o ponaivi. Tatou faasalaga faapisinisi faalauiloa na, ia, faatalofa foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina lenei vaega o le taeao. Ia, malo le usu. Ae o lea ua tatou le itula e 7, tatou see mai i le uluai faasalalauina atu tatou talafou o lenei taeao, pea ona tapenaina ma fofogaina le susuga ia matou Aina Isaako ma le tatou talafou team. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tomua, e i ai le gagana ua maua e le Vaega o le Soifua Maloloina o le Mafaufau a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua avea ma mafuaaga e vaoia ai le agai atu o tagata o le atunuu mo le auaunaga lenei o le mafaufau i taimi latou te silafia ua manaomia tele ai. O le tulaga lea na oo i ai le saunoaga a le Susuga i le Fomai Faapitoa mo le mafaufau ia Tuifagatoa Seiulialii Mulitalo Doctor George Leotuitama i le feiloaiga ma sui o le Malo ma sui o afioaga i le Maota o Tooa Salamasina i Sogi, a o faamanatuina ai le taua o le foia o le gasegase o le mafaufau, lea na faaautuina e faapea, Mafaufau maloloina, Samoa manuia. O le gagana lea e masani ona faaaoga e tatou, o le mea lea faapea o le ma'i aitu, po ua ulufia e agaga leaga, ma'i Samoa. O upu ia ma le faailoga lea ua ala ai ona tele ina le o atu tatou gasegase i le falemai, ona o le vaai esea i le upu faapalagi faapea ua discriminate pe stigmatize. Ia o le tele foi o isi matou gasegase e fai mai, se ou te le fia alu atu i o i le tou falemai, te i faapea tagata e leaga lou ulu, te i faapea tagata ua pa lau vaa, ae le iloa, leai. Na ia faapupula atili nisi o auga e tatau ona nofo uta i ai si o tatou atunuu. Ua tatou vaavaaia foi ia nai toatele o tatou gasegase ia savavali i le auala, ma nisi foi tagata ua amata ona maua le gasegase. E te autilo atu, ua amata ona lusi gofie lava le tino. A, ua alu ifo lava le tino, sa manaia le faitino lelei, sa manaia le faitino puta. Ae uma ifoga, ua le manogi le tausami, ua le manogi le ai. Nisi auga e tele na avatu e leoleo, e pei ona outou silafia, o le tele o taimi e feiloai ai matou ma gasegase, e avatu e leoleo. E avatu e leoleo, e avatu e aiga. A avatu la e leoleo, ia e avatu, e se handcuff atu ia latou aao, pe saisai atu lima. O isi taimi e avatu gasegase, e toafa, toalima tagata o le aiga, e tau vaovao ma tau tau taofiofi i le taimi e leaga ai le gasegase. Na molimauina le toaitiiti o i latou e silafia, o lo o i ai togafitiga e mafai ona faia i le maota gasegase, ae le gata i lea e i ai lava foi le faamalositino faigofie e faia i aso taitasi e mautinoa ai le tetee atu i le gasegase o le mafaufau. Pau lava le faamalositino faale-mafaufau, ia lea foi sa saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga, o le mea lea o le smile, a. O le taimi la nei, pe mafai lava ona e autilo i lou, i le tagata i ou autafa, na o lau smile ai lava, a. Na o lau autilo ma lau smile i ai, a. Aua e te soona fai foi i ai se tala, na o lau smile lava. O le aoga, o le aoga o le mea lea o le smile, pau lava lea o le exercise e mafai ona gaigoi uma ai maso o ou foliga. O le smile foi lava, e faasiitia ai ou lagona. E le gata a e sau nei pe na te faanoanoa pe te le fiafia, ae a fosi lava lou smile, e te i lava lea ua e fiafia faafuasei. Ae autilo atu foi i lou tuaoi o la e smile mai lava oe, e toe sui lava ou mafaufauga na i ai. E oo atu i le $285 miliona tālā le fesoasoani tau seleni a le Faalapotopotoga a le Pasefika mo le Atinaeina o Pisinisi Laiti, ua manuia ai tinā faipisinisi laiti e silia i le 30,000 i Samoa, faatasi ma o latou aiga, e tauala i talosaga e silia i le 120,000 mo nonogatupe laiti. E le o se talafatu suiga lelei ua matauina i totonu o aiga i Samoa, ma atinae ua fesoasoani ai i afioaga ma ekalesia, ae o le atunuu foi, ona o fesoasoani tau tupe nei. I le faamanatuina o le 25 tausaga o le tautua a le Faalapotopotoga a le Pasefika o lo o nafa ma lenei polokalame, le South Pacific Business Development, na saunoa ai le tinā ia Malia Kalosi mai le afioaga o Vailele, o ia na amata lava i le faia o vaiinu suamalie, o le faatauina o le panikeke, ona faia foi lea o lana faleaiga faatasi ma nisi o vaega na ia faatauina. Ua fa tausaga talu ona auai i le polokalame lenei, o le sui foi o le Faalapotopotoga o Tinā Fai Pisinisi a le Vailele Mafoa, lea e toa-12 ona sui auai. Ina ua ou auai i lenei polokalame po o lenei foi auaunaga lenei, ua tele lava mea ua ou maua ai. Ia, aua o le taimi muamua, ia sa e lima vaivai, sa le tagolima, ae ina ua ou i ai i totonu o le faalapotopotoga nei, ia ua tele lava nai mea aoga ua maua ai. Ia ua tiga uma ua tatau ona auai i totonu o lenei polokalame, ona ua tele mea aoga e maua ai, atinae ai foi aiga ma fanau, faapea foi nuu. O le tina ia Meaalofa Vaifale Mokoi mai le afioaga o Samalaeulu i Savaii, o le Peresetene o le Faalapotopotoga o Tina Faipisinisi o Samalaeulu 4, lea e toa-12 foi e ua auai i ai. I lana faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, na ia taua ai o ia na amata mai lava i le tausaga e 2000 ona ia faaaogaina le auaunaga a le SPPD, lea foi ua tali i manaoga o lona aiga i se isi laasaga. O au, taua tele lou auai i totonu o le centre. Tele o fesoasoani a lenei foi vaega a le SPPD i lou aiga. O au ua maua lau taavale i lau talaga i lea foi vaega, ona sa ou taumafai lava e fai ai lau faatoaga mai le amataga, ia seia oo mai lava i le tausaga lea na maua ai lau taavale. Ou manao lava ou te loan ina ia maua mai se taavale, ia togitogi faauma loa lea lau fanau le mea lea e totoe o lau loan i totonu o le. Ia ua faafetai foi au ia. Ia manaia foi nei vaega fesoasoani a matou lima vaivai. Aua e i ai lava taimi ta te manaomia ai fesoasoani, o se tupe e faatino ai se mea o ta manaomia, ia ae le mafai foi e fanau ona gafatia se taimi vave. Ia aua o le vaega lea e manaia na o le na lota apalai lava, ia pe tasi lava le vaiaso, tala lata loan. Na ia saunoa o le faamaoni lava e mafai ai ona faaauau pea ona tatala mai le faitotoa mo nai o tatou tagata. O le Faalapotopotoga a le Pasefika mo le Atinaeina o Pisinisi na faavae i Samoa i le tausaga e 2000 i Saleufi. E faitau afe tagata o le Pasefika lea ua oo atu i ai lana auaunaga i Toga, Fiti, Solomona, faatasi ma Vanuatu. I le saunoaga a le Peresetene na ia manatua ai le ua loa foi lana tautua i le Malo o Samoa lea foi na avea ma Sui Palemia, le Afioga ia Misa Telefoni, sa fesoasoani malosi i le faavaeina mai o le Faalapotopotoga. We had a great supporter. His name was Misa Telefoni. I'm sure many of you know Misa. Misa was the Minister of Finance, and then he became the Deputy Prime Minister. He went on and had other very high levels of achievement within regional groups such as the Pacific Island Forum. He was a great advocate of ours. And I remember we got to a major milestone. I was like, wow, we have now dispersed 1 million tala. And that seemed like quite a bit. And so he had a weekly column in the Samoa Observer, and he wrote a big deal about it, and we did a nice celebration. And then we hit 2 million tala. And that was just extraordinary. It was like, wow, we hit 2 million tala. That's great. And so we did another small event. When we hit 5 million tala, I was blown away. I was like, that's 2 million US dollars. That's really a lot of money. O le faamanatuina o le 25 tausaga o le Faalapotopotoga na amata i le savali faaaloalo i Apia, ona faaiu lea i le Maota o Tupulaga i Sogi, ma na auai ai sui e silia i le 100 mai afioaga eseese i Samoa. O le tele o mataupu tau sauaga e lipoti atu i le toomaga mo e puapuagatia, e lipoti atu e sui o afioaga o loo galulue faapaaga ma le Faalapotopotoga. Ua taua i le pepa o faamatalaga, o le taua lena o le galuega a sui auai a le toomaga e fai ma leo o aiga aemaise i e ua oo i ai sauaga, pe afai e taotaomia lagona ona o le fefe. O le vaiaso nei ua fai ai le aoaoga mo ana sui auai, e faamalosia ai i latou ina ia maua le lototoa, e faatalanoa ma soalaupule ai mataupu tau sauaga, latou te molimauina, ina ia faasaoina se soifua mai le oo i ai o le maliu. O loo galulue faatasi le toomaga, o alii ma faipule, ma le Matagaluega o Leoleo i lea tulaga. Tala founa mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. O le taimi le ua tine vaega o le taeao lea ua 11 minute le ua teine le itula e 7, ia o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le uluai faasalalau atu o tatou tala fou, ia o lenei taeao e pei ona tapenaina e le susuga ia Matauaina Isaako mai le vaega o tala fou. Ia o le a taumau foi se isi faaopoopoga o tatou tala fou pe a ta le itula e 8 i lona toe faasalalau atu lenei foi vaega o le taeao. Ae faatalofa atu ia i le susuga ia Lita Seiuli, talofa lava. Malo lava le usu, faalogologo atu i Matautu i Apia, viia le Alii, manuia lou aso. Faafetai tele lava i lau susuga Lita, ia po o le tina ia Lita ma se latou aiga, ia i lenei taeao, manuia tele foi faiva ma tiute e pei ona i ai lenei aso. E i le talitonuga ma le manatu, toatele na ua aga mai luga i le alatele, molimoli foi nai fanau i a latou aoaoga, ia ua maea le lotu tamaiti a fanau, o lea ua tele lava foi na tapena atu outou mo suega, ia pe o tele lava o le alu faamaea silapasi. Ia pe a ma se toe 2, 3, 4 vaiaso faamaea silapasi, ia oo atu lea i mea e tau o revisions, ia po o toe faamanatu, ia auā ia le tapenaina ia mo suega faaiu o le tausaga. Vagana foi le tausaga 8 ma le tausaga 12, ia le lua suega ia e tapena. Final exams, ia aemaise foi suega a le Malo pei ona i ai le Year 8 ma le Year 12, ia i lenei tausaga. Malo le faamalosi, talofa atu ai foi i susuga i alii ma tamaitai faiaoga i so o se laumua, ia mai lava i aoga amata e oo atu i aoga maualuga, ia ma le tatou Universite. Faatalofa foi i le USP Alafua, ia faamalo lava le usu i lenei taeao, ia aemaise foi o latou alo ma fanau i le i Salafai ma Lona Maapolima. Tatou see mai se tatou faafiafiaga, ia, o lenei vaega o le taeao, le sau o le taeao, mai le ofapese nei o le Faifai Isi. Ua. Faafiafiaga na musika sui fefiloi o lenei vaega o le taeao mai le aufapese lena le faifai isi, ia, ma le sao malu o le taeao. E na ua 19 minuta leo te ina le itula e 7 2142, ia, le tatou laina telefoni, ia, lea foi toe matala atu mo le tatou faasoa masani o lenei taeao. Le afioga ia Alii o Aiga Faletagoai, ia, lena, o le tatou laina telefoni na o le 21420, 21420, faatalofa atu le tama matua ia Sua, ia, ma sa latou aiga e nai Salavalu. Faatalofa foi le tama ia Nonu i nai Paia, ia, faatalofa atu le susuga Lualua ma sa latou aiga i nai Asaga, faatalofa atu ai foi, ia, i le afioga ia Foa, faatalofa atu le susuga ia Falima, ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao. Faatalofa atu le susuga ia Ulimasao Fituafau Filipo Luavasa. Good morning, toe ae mai taga palolo, tua tetele a le palolo i nei tafua. Manuia galuega o lenei aso. I o le text lea le sau mai tafua. Fai mai le tetele le palolo le faatoa ae mai le taga palolo mai tafua. Ia, amuia outou tafua. Tulaga pei ona i ai le taga palolo. Toatele o i latou o lea lava e talitali ia se fesootai mai a nisi foi o tatou paaga lea sa agai atu i le itu lea. Falealili, ia o i Lefaga, faasolo atu ai o i Salamumu, le Atu Safata, ia o o i Falealili, faasolo le ai o i Aleipata, ia o lo o talia ia se tatou lipoti mai tulaga na, ia po o le a se tala mai tulaga pei ona i ai ia le tatou palolo, ia ma le taina o le tatou palolo ma le asi. Aua e i ai le talitonuga o i latou fai mai a asi lava nei le vaveao, talanoaga ia ananafi ma le weekend, fai mai a o atu lava e asi tetele, ia o le ka lena, ae a o atu e asi e maua le laupalolo, ia lona uiga o la e tau mai, ia e tetele le palolo nanei la le vaveao. Ia, le tulaga lena e pei ona i ai ia le tatou taga palolo. Ia tatou talitalia, o lea na maua mai le fesootaiga ma i le fale i'a, e le i ai lava ma se faatau palolo ua agai atu i ai le fale i'a lea i Savalalo. E le i ai lava ma se taga palolo, ia po o se au faatau palolo ua agai atu i ai lona uiga, ia e tau talitonu la i na le tatou talatalanoaga, ia pei e faalele ai la, o nanei lava la, o nanei lava le taimi o le palolo. O le tulaga faagaeetia ma le fiafia e pei ona faailoa e matua ma aiga uma lava o tagata ia sa ave faatagatautauaina, ia, i le vaega Isaraelu. O lea ua maea ona sainia e Donald Trump, fonoa foi ma taitai, ia, o le taitai uma lava o atunuu i totonu o Sasae Tutotonu. Ia, lea sa faatalanoaina ai ma i ai se fonotaga ina ia fai se maliega ma se ioega, ia, e toe faafoi ai tagata Isaraelu ia sa ave faatagatautauaina e le vaega Hamas, ia, i totonu o Gaza, aemaise foi o tagata Palestina, ia, e silia ma le 2,000 lea sa faafalepuipui ma lokaina i totonu o Isaraelu. O lea la ua fai le fesuiaiga e silia ma le 2,000 le aofai, I mean latalata, latalata atu 2,000 le aofai o tagata Palestina lea sa taofia e Isaraelu faafalepuipui, ia, lea ua toe faafoi mai ia, ia, i le vaega a le Hamas, I mean not Hamas, lea ua toe faafoi mai totonu o le atunuu o Palestina. Ae e toa 20 le aofai o tagata Isaraelu lea na lea na taofia ofiofia lava e le vaega Hamas, lea ua toe faafoi atu i Isaraelu. Faatasi ai, ia, ma pusa maliu e fa. Toafa pusa maliu, e fa pusa maliu ia na tuuina faatasi atu. Ia, ma le faamatalaga, e le o mailoa tonu po o gafea o i ai le isi toa 24 o tagata Isaraelu, ia, le pe ona taofia le vaega a le Hamas, ia, i totonu o Gaza. Ua faailoa le Palemia Isaraelu ia Benjamin Netanyahu le tulaga e pei ona i ai, ia, pei ia se pei ia se taufaavalea vaeane le taeao a ia le vaega a le Hamas ona o lea toeitiiti oo le 2,000 le aofai o tagata Palestina lea ua release, a lea e avatu na o le toa 20, ia, a lea e fai mai e le o iloa po o gafea o i ai le isi 24 a. Ia, talofa le tootoo i luga o le laina. Talofa. Malo le soifua manuia. faatoa maea mai le taga palolo, ia sa maua lava nai palolo i papa. E o papa sa taua, a. E i papa pule. O i papa pule ia. I, i. Ia, ae le kele kele. Faale kele. Upu e lua ia. Ia, e mo'i au ua. E. O lea na tou usu i le vaveao, a. Ia. E, talofa. Taeao. Ae faafetai i le Alii ua maua sia mea e tali ai le vave usu i le vaveao. E, tali le malulu, talofa e. O le a la lou talitonuga faatautai, ke kele le mea gagei? Ia, toe masalosalo ia i ai. E le iloa po o fea le mea e tu ai le vae, o le laki foi lena. Malo, lava lelei le ma... Ia, fuafuaga lenei aso. Lava lelei le malologa lenei aso, saili malosi aua la nei. Ah. Ia, faafetai tele. O ai foi le saunoa? Ia, Uati nei. O Uati, ia, faafetai tele Uati, manuia tele lenei aso. Manuia foi fuafuaga. Ia, faafetai lava, ia, soifua ia. E, ia lena. A, manaia le tatou lipoti lea. A, lea mai le afioaga o Papa Puleia. Ia, o lea faapea mai le susuga ia Uati, o lea faatoa ae mai. Ia, o la e maua ana i ofu. A, e lua pe tolu nai ana ofu ia na maua. Lona uiga a ta'u le ofu, ia o lea. A, pe faaofuofu faapea, kama foi le kasi a le luluu faapea. Ia, manaia, mea sili ua maua le palolo e tali le malu o le taeao a si toeaina ma si olomatua, a. Ia, a, o tatou foi, o le mea nei o le kāgā palolo, ia pei e ma pe kasi a le ofu e maua mai, fai mai le tala toeaina, ei, ia, alu laia e ave le ofu ngā le faifeau. A, alu laia e ave le ofu ngā i la le faifeau. Fai malie pau a ngā le ofu ua maua. Ia, a tele le tufa, ia, e tufa uma lava i faifeau a le, a le afioaga. Ia, a tele, ia, ua alu atu ai ma nai tamā ma nai tinā matutua. A, faapena matou i Savaii i le matou nuu. Ia, e ae mai loa ia, ia le tufa ia, ia le au tāgā palolo. Ia, e faapena, a. Ia, a o le manaia ia o le tāgā palolo o le tulaga e pei ona, ona i ai. O lea la ua, O lea la afa le fitu, a lea faatoa ae mai le tele o taga palolo. Lea foi la na sau le text mai Tafua, o lea na maua le palolo i Tafua, na afioaga o Tafua i le susuga ia um, e le tatou text lea na sau mai Tafua le tulaga pei ona i ai le palolo. O lea sa maua le latou palolo ia, i le latou asiga nei le taeao. Ia, manaia, ah, manaia lena. O lo o talia pea ia se tatou fesootaiga, se tatou valaau mai i faaitu ia pei ona ou taua. Ia, po o le a se tala mai i tulaga o le palolo, ia, ia i latou i lenei taeao pe na alausu, ia, pe sa le, sa leai se isi gasi. Ia, ou te iloa, ia, aua o tausaga uma lava le palolo, ia, e matuai look forward lava. Ah, tausaga foi lea, ia, e eseese lava nuu. E i ai nisi taimi, e i ai nisi tausaga sa tetele, e sosoo lava tausaga, ia, e manuia lava lea ogasami i lea afioaga ma lea afioaga, ae matua lipi lava se fasi palolo e tau onoono mai i isi ogasami o le tatou atunuu. Ia, a o isi tausaga, ia, e mau ai i, oo atu le isi tausaga o faasolosolo mai i le isi afioaga, oo atu le isi tausaga ua oo mai i le isi afioaga, ae leai lava ma se mea i le isi afioaga. Pei e faapena, a, ia, eseese, e pule lava le i'a ia po o fea e alu i ai. Ia, ae manaia, malo lava le, ia, measili o maua nai nā ofu, ia, e tali ai foi le tautiga a le alausu, ia, aemaise le tulaga le malulu, a, foi mai loa la le fale, ia, ae ligi mai loa ma le ipu koko vevela lava le au faamuli. Oka se manaia sole, a, o ai a le toe fia alu i le po a nanei. Ia, aemaise o nisi o i latou lea sa masalosalo i lenei taeao, ia, lea la ua mautinoa, e kāgā nei ia le palolo. Ia, talofa le tootoo luga laina. Talofa. Talofa fetalaiga Sipeti. Malo le soifua manuia. Manuia ma le afioga i lenei taeao. E. Ai. Ia nei ai faatalitali ani palolo mai o ni e moku tele i Salafai. E, o fea le sau le valaau? O i nei kaunga Magogo. O ia ta. O ai foi le suafa? O Fiu. O Fiu. Ia. O ia faatalitali mai Savaii. Ah. Ilaga le le kau a au i o ngā nei ko a ka palolo. E, longa uiga la e ke le i agai e asi. Ah. E fa a ngā nei ko ni la uri pe. Oi, talofa e. E. Kau anga i ka tamaku o ka masangi ka ika i e kau pō fiku ia a ka pō valu. Ka sa e fole ko ina ngā vini mai vai loi palau. E. Ngā nei ia lai. Ala nei. Ah. Ke le kari pungu for kalanga me ka fuo so. I, o le tafua, o le, o le, o le, o le ripoti lea mai Tafua i luga o le tatou text, ia o la na maua. O la na maua ia i Palolo. Lona uiga tau talafeuga ma le lipoti lea na sau mai Papa i Puleia. O la na maua ae le tele tele pe a ma se 2, 3 ni ofu la na maua. Ah. Manatua foi a o le Palolo lava ia o le taga muamua o le mokusaga a, mokusia a. Ia, a lona uiga la o ganei po o ganei le tatelega. E. E fia ni au, e fia ni au aaga ua tapena? E 3. O, 3. A, loiga e 3 foi au ofu a, pe 3 au paelo. E 3, e 3 a. Ia faamoemoe foi e faaaoga le tasi, ia faaaoga le isi lua e vaega lea e faatali mai Savaii. Oi. E faatele mai ia Palolo. O lo tatou e faapena. O lo le i'a lea fai mai tagata matutua na ta faalogo i ai. E le faia se luma o se tagata. I. E uma lava le vaiaso o asi, e leai se mea ta te popole ai fua i le isi tagata e fai mai ni tala a ita. O a le mea taua ia maua ata palolo. O lona uiga la o lau susuga na e asi ai i aso uma, a? A lenei lava vaiaso. Manaia a. A vaiaso lea asi mulimuli ai a. I, a asi atu lava na e maua, aua e ke pisa mai, kaha a oe. E le pisa, e le mea a pisa ai fua. Mo le tā faalotoleaga la le mea. O le kā ai u. O le kā ai u. E, faafetai ua fai se malu o le taeao. Le ua uma. E, o le a lau malu o le taeao? Kia taeao. Ia ngai koega whaangaangafi ngai ai. Ia, Manaia. Anga pō, ia, mea nga koe mai ngei taeao lenga. Lona uiga makuaʻi mamafa o lau taumafataga. Ma le mea la, e molimoli a koko Samoa, o kākou o le koko ai. Manaia, ah, manaia. Ia, mea sili na ua maea ona tali lau malu o le taeao. Ah, ia, toe tapenapena faalelei au aa. Uma lelei ni tapena. E, manaia. Manaia. Ia, o a ni fuafuaga o lenei aso? Pe faatalitali ai le palolo? Malolo lava foi lenei aso ma sauni le taimi e alu i Savaii e ta palolo, pe alu i le vaa o le 2 po o le vaa E, e. O le a le moli uila na e te faaaoga? Kama foi lele e faamamau le ulu. E, e tau le e faavaganoa ai lima e, a, e oo ai le paelo ma le aa, a. O le faiga lena. E, manaia. A tala atu loa foi uka ia alu i kai le palolo ua tele le palolo i kai le sami, ia faaaoga uma loa tagata o le aiga i Savaii. E, manaia. O fea la le motu tele i Salafai lea e te tā ai? O i ina i Faiaai. Oi, o Faiaai, a. E, Faiaai, manaia. Ia, manuia lau taumafai atu lua tele, manuia foi lau tāga palolo ana nei, a. Kai a. E. Talosia ia ia, ia alofagia e le Alii e tau ia le tau kiga o tagata ma le kiga e ne te ua sao se koiga na le na e tau au fia moe lenei aso ia o le aoga le asi le ala poe asi le palolo. Faafetai tele Fiu. Faafetai. Manuia lau tapena atu. Ia manuia foi ma lau toe foi mai. Ia manuia foi tiute lenei aso. Faafetai tele manuia lau aso. Ia soifua ia. Ia se kamo tu sorry. I. Ua le usu mai, ua le usu mai lona uiga ua makuaʻi gula lava i taumafa loto tamaiti. Faapea pau lava le mea na ou popole ai te i ua faalauakau se kege fagifiki. I. Ia le mea sili ai faafetai na maua ka filipepe. Soga fai foi ka ka filipepe sole i luga o le telefoni. Alofa lei sole si o tuagage le usaga fai se kama. Mai kama ngai kali uli ali galuega ali ai. O ke maua uma lau alii ia i. Ia, ua lelei, faafetai tele lau Susuga Fiu. Tai tele lava le mafuta mai, manuia tele ia tapenaga o lenei aso, manuia foi lou aao ananei. nei. Ia, manuia lenei aso, soifua ia. Soifua ia. Ia, o tāgā palolo, a, o lea i nei failoto tamaiti mai i nei, ia, o lea fuafua e toe malaga i Salafai. Ia, ua tatou vaavaai la, ia, e le faigofie, a, e le faigofie lenei i'a o le palolo. Te ofo foi ta ita ia ae le fia sau lenei i'a o le palolo, ae vaai mai ua tau tiga le toatele, ia, tulaga e pei ona i ai. Manaia, a. O lea la ou te fai tatala atu ai ana le taeao ma le faafofoga mai. I le tulaga lea e pei ona i ai ia le fesuiaiga nei o tagata nei, ua faailoa foi e nisi o tagata Isaraelu lea na ave faatagatotoaina i Palestina. Silia ma le 2 tausaga o faatau pepe, but e le i i ai se agaga foi la lea ia latou a mea give up loa. Sa i ai lava le latou talitonuga, ia ona latou te talitonu i le latou Atua soifua, latou talitonu i gaioiga, ia a le latou a taitai aemaise foi le vaegaau, tulaga pei ona i ai, e i ai lava le aso mo latou. Ia, talofa le totoa o luga laina. Talofa i lau Afioga. Malo le soifua manuia. Soifua. E faalogologo atu lava i talanoaga a le au tapalolo. I. Kai ka le tau sauni nei ae pe mafai ona fesili atu i ai po ua malolosi, aua a malolosi le palolo, I. ia ua uma e le toe ta. I. Ae afai e ta e vaivai, ia lona uiga e toe ta ane. Ia o le mea lena lea e fia maua atu i le au tapalolo lena, faamolemole ma le faaaloalo i lau Afioga, ma fai atu foi i le tou ofisa mamalu. O ai foi lea saunoa faamolemole? O Mausili. Mausili, o le lipoti lea na sau, ia e, e maua ae pe a ma se 2, 3 ni ofu, lona uiga e vaivai. Ia, o tele la, ia, tele la o le talitonuga ina ia tatou tootoo ina taumafai mai, o lea ua matou tapena, lona uiga e mautinoa nanei. Ah. Ia, faafetai. Ua uma ona ta lota vaa ae le i fofoia leaga lea e i ai lou faalavelave ae ou te alu la ane. Ia, e, tapena nanei manuia lou aau. Ia, faapena foi. Faafetai tele, manuia lenei aso. Ia, soifua ia. Tulaga na. Ah, o lea e fia silafia e nisi. Ae pei ona ou fai atu lea ua agai mai tatou a valaau mai le motu tele i Salafai. Ia, o lea e talitali tatou valaau mai i le atu Aleipata, ma i le itu lea i Falealili, ma i le itu lea Safata faasolo mai Lefaga, ia po o le la foi itu i o i Samatau ma Falelatai. Ia, pe a mai se tala mai. Ah. Te le i faalogo i se isi e faapea, tatou o i Mulinuu tatou tapalolo ai. Ah. E pei e le, ae le iloa po o i Mulinuu lea e sau ai le i'a. E sau le i'a nofonofo ai i Mulinuu ae leai ia ma nisi e agai ai. Ia, e ta le palolo. Ia, ae soia ia, a. Ae faamalo lava le onosai, faamalo foi le faafofoga mai. Ia, i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia i latou pei ona mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel. Ia, malo lava le soifua manuia. Le susuga ia Max Iafata. Good morning. Ia, mai Melbourne, Central Australia. Morning Max, manuia tele lenei taeao lova atu mo oe ma le aiga. Talofa foi, ia, i le susuga ia Baseman, malo, ia, o le faasoa le mafuta atu i Tafuna e Amerika Samoa. Talofa atu Base, ia, aemaise foi o nei ave taavale uma lava, ia, le taxi stand na i nā i Tafuna, ia, manuia tele o tou tiute ma faiva. Ia, o Amerika Samoa foi, o le a se tala mai tulaga pei ona i ai le tatou palolo ia te outou, ia, i lenei taeao pe na asi pe leai. Ah, tatou see ma se tatou faafiafiaga, ina ua toe 24 minute le toe na talia le itu le 8. Ia, faafiafia atu lau bese nei a le Rosa a mai le fatu le taulaga le itumalo talofa. Le itumalo talofa sa faapea moomooga e iu si ou ola mo lenei aoaoga ne i faapea ua ou sola po ua i ai se pona musu e i pologa le fia maua o le saolotoga. Tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. A sele atu iama po sa uagasala i le va feagai ai ma outou tupulaga ia lafo i fogavaa faasola i nuu o mala ai ai ni alofaaga ia natia sou leaga. Tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-tra-tra-la-la-la, tra-la-la-tra-tra-la-la-la. ai se mea ou te aleu ai, ia faamolemole, ia malu mai le vai, ia natia ita i fatualavai, e poto le tautai, ae sese lona lima. Talala-ta-talala, talala-ta-talala, talala, talala, talala-la-la-la, talala-ta-talala, talala-ta-talala, talala, talala, talala-la-la-la. Le faaili reggae lauiloa o le UB40 ma le alii pese tautaua o Ali Campbell. Lea ua sauni malaga mai i Samoa mo le latou faafiafiaga i le aso 31 Ianuari 2026. Faia lea i le Apia Park, auina mai e le kamupani o le Agency 43. Se koneseti musika e le na o Mum, Dad, ae aofia ai foi ma fua o le mafutaga a Mum ma Dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UB40 ma Ali Campbell i le Apia Park, Ianuari 31, 2026. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union, o lona uiga ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. Sa ua tine vaega o le taeao lea ua toe 18 ma le afa minute le tona talea o le itula e 8, ia, tatou a faasalaga faapisinisi na faatalofa foi i le pulega ma le aufaigaluega a le company, ia, o le faletupe le Western Union, malo le usu i lenei taeao, ia, aemaise tulaga pei ona i ai le tatou faalauiloa na le tatou faili lauiloa, ia, a le UB40 le ana koneseti i le aso 31 o le masina Ianuari, ia, i le tausaga fou 2026, tatou lia le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Le ua toe tala le tatou laina telefoni 21420, ia, e te valaau mai ai ta talatalanoa, ta faasoa, ia, po o le a le tulaga e pei ona i ai, ia, lau taga palolo i lenei taeao, ia, pe na asi, ia, po o nai foi e te tapenapena mo le vaveao a nanei. Ia, e lelei lava le mao i mea lelei, a, mai le isi vaega lea matou talanoa, ia, e lelei lava le mao i mea lelei, ia, tulaga e pei ona i ai le tatou palolo. Ia, aua e, o nisi tausaga e tasi lava, ia, e na o Oketopa lava. O le isi foi tausaga e misi Oketopa, ia, ae sau na Novema. A, ia, o le isi tausaga e sau, e maua le i'a, e sau le i'a ia Oketopa, ia toe sau ia Novema. Ia, ae faamalo le usu. Malu foi nai au taavale, latou tiute fai i luga lalatele lenei taeao. Ia, faamalo lava le soifua manuia, malo le usu. Ia, tautuana lou saogalemu. Mai se i mai le pito laau a matua, le molemole nai fanau ia latou aoaoga. Ia, faatalofa atu malo lava le soifua manuia ia te outou. Ia, i lenei vaega o le taeao, malo le usu. Se vaega sia ua to'a i tonu i tonu o latou fale faigaluega. Ia, tali le malu o le taeao. Ia, ma amata foi ia tiute ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu kamupani ma pisinisi, faalapotopotoga tumaoti, ofisa fale ekalesia, ia, tele lava i latou e amata le tali itula 8. Ia, agana foi le tele ofisa ma matagaluega a le Malo, ia, i latou e amata le tali 9, ia, e faamalo lava le usu. Faatalofa atu ai foi le Matagaluega o Leoleo, ia, alii ma tamaitai malu o le Malo, ia, tulaga e pei ona i ai latou galuega, ia, aua lava le taumafai e faasoasoa mai, ia, le agai mai o le mamalu o le atunuu, ia, e le gata o galuega, ia, aemaise foi o aoga a nai fanau, pei ona i ai lenei vaega o le taeao. Tatou see mai, faafiafia atu lava pese nei o le Pacific Soul, ia, ma le ava o le taeao. tatou taeao fesisilafai lenei ua mavao na matou sui ai vai. A mavae le lupe ma le upega o au o le a faasoasoa. E ua usi lau ava faasoasoa. Tulai se Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu o ni malo Le aumaga o taufai-mio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu Sagai ane ia le teine tausala Faaali le tomai i le paluga o le ava O gaioiga ia mataina Aua lava nei sasi o lima Afai ua usi le tufaavana se faasoaina. E ua mako le ua tonu ua mativa le fau ua mapau le laulau O le a magopu nei ua ko. Le ava e sili ona taua i le aganuu Pe a alu o se usu a se matai ma lana ava e uu Ae a tea le inati le aumaga ia anatinati Aole taupo i le tanoa aua nei sasi Le palu ava e popoto ai uma o tamaitai Le folafola ava ia e manatua Inati o le tanoa ia te amuamua O oe o le laatasi Faapea ma le lupesina O ava o ipu e ipuipu ia o fetalaiga Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aganuu A taunuu ni malo Le aumaga o taufai-mio Alii taeao o le nuu E tofu le matai ma le ava e uu. Matou nei mai aoga i Lefaga Secondary School, sexy atu e pisi. Matou mai Primary School o Sapali, numera tasi atu e pili faalogologo. Thank. Faafiafiaga na mo se ka soi fefiloi o lenei vaega o le taeao ma le ovepese le puni a lavaa. Ia, o le faasao mo nei ma taeao ina ua see ma le tatou taimi o le ua toe 9 ma le afa minute le toe na talea o le itula e 8. Faatalofa atu i le uso ia Aiga Elisara. Ia, faatalofa foi atu, faatalofa atu se latou aiga ia aemaise le mafuta mai inā i Aukilani, Niu Sila. Good morning fam. Ia, manuia tele tiute ma faiva e pei ona i ai ia lenei foi aso inā i le tou atunuu malulu. Ia, faatalofa atu, malo lava le soifua manuia. Ia, malo foi le usu lenei vaega o le taeao. Ia, o se tasi o vaega taua lenei vaiaso tulaga e pei ona i ai ia le vaiaso faapitoa mo puipuiga o auala o fesootaiga. Ia, talofa le tootoo o luga laina. Talofa. Malo le soifua. Ah. Kusa le taimi nei ua e fia faalogo atu se valaau ua sisi Ioe. ia la e kapalolo. Ioe, ioe. O feagai ke, o feagai ke faasusu ai. Ia, o le mea lena na ala ai ona fai atu le tala. I, i. Ona o la e fia faafogafoga foi ma faalogologo le atunuu. Ia po o le a se tala o le palolo. Ioe, ioe. Ia ae talu ai la ona e le o kapalolo taua. Oh. Ae na o se tala foi lea o lea na aumai i aiga i Salafai. Ia, ia, ia. O le tala mai la e tasi le fagu mayonnaise ae vaivai. O le, o le a le size? Tamai fagu laitiiti. Fagu laitiiti, ah, ia. Ia ae fai mai la e vaivai. I, vaivai. O fea na? O fea, o fea o Savaii na? I la i Papapuleia. Papapuleia, ia. Ia atonu la la e faafogafoga mai pe afai o ka mauli. I. Ia, o le tala lena i ina i si o tatou aiga. Ona la e fai mai e vaivai le palolo i ina. Ia atonu o le uiga o le, o le ata atoaga o le motu. O lo o i ai. Ia na tatalo loa lea mo le po anga nei. Ah, e le i ka se mea i ngā i kago mapua? E a ea? E le i asi se mea i ngā i kago mapua? Ko sau ke loa asi asi le vai. Ah. Pe a faapea e fia ogi se kapalolo i nei. E, Agai le vai kafe. Ia, ia. Ua e fai asi tele i ngā o le vai, i le, o le ita i ngā o le vai. Ah. Ai, alofa atu mo le au kapalolo. E. Ah. Le ai fiu e kavili kou numera. Ah. Ei ma se isi ao kali mai longa uiga o la e faamagoko alualua ia. Ah. Vai vai. Vili atu mai loga ia, ia ae i i mai. I, i, i. Mai o ka pe kou numera i ngo mako kavili atu. I, i. Ia ae kou alolofa. Laku sao ale aisiga ia, a ua tele ni kou palolo. Kufa mai ma makou. I, i. Ae faamuamua ifo i le ofisa faamolemole. Ah. Mai ifo ia Faasoo ma. O lea foi ke iloa. O la foi, o la a le nonu. Ia. O la foi kau masalosalo a o la e faamagoko le aualii ia o le ima se se usu mai. Ia foi la lena. I. Ah. I. Pe le mea na ua faalogologo atu a. Ua alu lava lau polokalame lea ua oo lava i le taimi la ta, le taimi e fai ai aso fanau. Ioe. Ah. Ioe. Pe a le i valaau mai ase. Ioe. E le i oo mai foi ia se. Tele lako palolo la la ua nofonofo ai. Ah. Ia o le agaga ia o le vafealoai ma le aufakafaka. Ia o le kufa atu i e. I e matitiva. Ia, ae alofa tele atu tonu nei. Manuia tiute. Faafetai Nonu, faafetai tele valaau mai manuia lou aao ananei. Ia soifua. I, ia lena, a. Kusa o le vili mai i kagu mapua. Ae faakalikali aiga la i Savai. Tusa la la fai mai lau Savai, fai mai ia ua fai atu foi e maua a outou i kaga palolo. A. Ia, ona, o lea lava e agai mai. Ia, o Papa Puleia lena sa o le tatou valaau. Ia, o Palauli, Vailoa Palauli, ia, tulaga pe ona, ona i ai. Ia, o lea na maua le, e iloa po o le mea lea le fai mai toeaiina o le laupalolo. A, aua o lea e pei e le tele tatou valaau ia mai Savaii ia e vaivai. O lona uiga matuai matautia le sau a le i'a nanei i le vaveao. Ia, faatalofa atu. E i ai foi nisi o i latou na ua aga mai luga lalatele, ia, i lenei taeao, ia, aemaise foi afai ua faaumiumi loa lau taoto, e, o lea e toe ae uma nei galuega. E toe ae uma lava nei galuega, ia faatasi ai foi ma aoga. A, a o le isi lau manaia lava lana taotoooto la e fai mai, Ui, ka fefe e, o le galo ia ka ita o le aso lua lenei. E tasi lava le aso malolo, ia na o ananafi, a o le aso lenei, ia e tatau ona toe usu mai oe e faigaluega, ia ma nai fanau i a latou aoaoga. A. Se ma le 8 atu lenei vaega o le taeao lea ua toe 4 ma le afa minute le toe ta lea o le itula e 8. Ia, ma e o le vaafiafiaga nei mai le Uebese le ala i Tagomoa a Suao Felise Mikaele tatou see mai lea e le toe faasalalauina atu tatou tala fou o lenei taeao. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tomua, e i ai le gagana ua maua e le vaega o le soifua maloloina o le mafaufau a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua avea ma mafuaaga e vaoia ai le agai atu o tagata o le atunuu mo le auaunaga lenei o le mafaufau i taimi latou te silafia ua manaomia tele ai. O le tulaga lea na oo i ai le saunoaga a le susuga i le fomai faapitoa mo le mafaufau ia Tuifagatoa Seiulialii Mulitalo Doctor George Leotuitama i le feiloaiga ma sui o le Malo ma sui o afioaga i le maota o Tooa Salamasina i Sogi, a o faamanatuina ai le taua o le foia o le gasegase o le mafaufau. Lea na faaautuina e faapea, Mafaufau maloloina, Samoa manuia. O le gagana lea e masani ona faaaoga e tatou, o le mea lea faapea o le ma'i aitu, po ua ulufia e agaga leaga, ma'i Samoa. O upu ia ma le faailoga lea ua ala ai ona tele ina le o atu tatou gasegase i le falemai, ona o le vaai esea i le upu faapalagi faapea ua discriminate pe stigmatize. Ia o le tele foi o isi matou gasegase e fai mai, se ou te le fia alu atu i o i le tou falemai, te i faapea tagata e leaga lou ulu, te i faapea tagata ua pa lou vaa, ae le iloa, leai. Na ia faapupula atili nisi o auga e tatau ona nofo uta i ai si o tatou atunuu. Ua tatou vaavaaia foi ia nai toatele o tatou gasegase ia savavali i le auala, ma nisi foi tagata ua amata ona maua le gasegase. E te autilo atu, ua amata ona lusi gofie lava le tino. A, ua alu ifo lava le tino, sa manaia le faitino lelei, sa manaia le faitino puta. Ae uma ifoga, ua le manogi le tausami, ua le manogi le ai. Nisi auga e tele na avatu e leoleo, e pei ona outou silafia, o le tele o taimi e feiloai ai matou ma gasegase, e avatu e leoleo. E avatu e leoleo, e avatu e aiga. A avatu la e leoleo, ia e avatu, e se handcuff atu ia latou aao, pe saisai atu lima. O isi taimi e avatu gasegase, e toafa, toalima tagata o le aiga, e tau vaovao ma tau tau taofiofi i le taimi e leaga ai le gasegase. Na molimauina le toaitiiti o i latou e silafia, o lo o i ai togafitiga e mafai ona faia i le maota gasegase, ae le gata i lea e i ai lava foi le faamalositino faigofie e faia i aso taitasi e mautinoa ai le tetee atu i le gasegase o le mafaufau. Pau lava le faamalositino faale-mafaufau, ia lea foi sa saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga, o le mea lea o le smile, a. O le taimi la nei, pe mafai lava ona e autilo i lou, i le tagata i ou autafa, na o lau smile ai lava, a. Na o lau autilo lava ma lau smile i ai, a. Aua e te soona fai foi i ai se tala, na o lau smile lava. O le aoga, o le aoga o le mea lea o le smile, pau lava lea o le exercise e mafai ona gaigoi uma ai maso o ou foliga. O le smile foi lava, e faasiitia ai ou lagona. E le gata, a e sau nei pe na te faanoanoa pe te le fiafia, ae a fosi lava lou smile, e te i lava lea ua e fiafia faafuasei. Ae autilo atu foi i lou tuaoi o la e smile mai ia oe, e toe sui lava ou mafaufauga na i ai. E oo atu i le 285 miliona tālā le fesoasoani tau seleni a le Faalapotopotoga a le Pasefika mo le Atinaeina o Pisinisi Laiti, ua manuia ai tinā faipisinisi laiti e silia i le 30,000 i Samoa, faatasi ma o latou aiga, e tauala i talosaga e silia i le 120,000 mo nonogatupe laiti. E le o se tala fatu suiga lelei ua matauina i totonu o aiga i Samoa, ma atinae ua fesoasoani ai i afioaga ma ekalesia, ae o le atunuu foi, ona o fesoasoani tau tupe nei. I le faamanatuina o le 25 tausaga o le tautua a le Faalapotopotoga a le Pasefika o lo o nafa ma lenei polokalame, le South Pacific Business Development, na saunoa ai le tinā ia Malia Kalosi mai le afioaga o Vailele, o ia na amata lava i le faia o vaiinu suamalie, o le faatauina o le panikeke, ona faia foi lea o lana faleaiga faatasi ma nisi o vaega na ia faatauina. Ua 4 tausaga talu ona auai i le polokalame lenei, o le sui foi o le Faalapotopotoga o Tinā Fai Pisinisi a le Vailele Mafoa, lea e toa 12 ona sui auai. Ina ua ou auai i lenei polokalame po o lenei foi auaunaga lenei, ua tele lava mea ua ou maua ai. Ia, aua o le taimi muamua, ia sa e lima vaivai, sa le tagolima, ae ina ua ou i ai i totonu o le faalapotopotoga nei, ia ua tele lava nai mea aoga ua maua ai. Ia ua tinā uma ua tatau ona auai i totonu o lenei polokalame, ona ua tele mea aoga e maua ai, atinae ai foi aiga ma fanau, faapea foi nuu. O le tinā ia Meaalofa Vaifale Mokoi mai le afioaga o Samalaeulu i Savaii, o le Peresetene a le Faalapotopotoga o Tinā Faipisinisi o Samalaeulu 4, lea e toa-12 foi e ua auai i ai. I lana faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, na ia taua ai o ia na amata mai lava i le tausaga e 2000 ona ia faaaogaina le auaunaga a le SPPD, lea foi ua tali i manaoga o lona aiga i se isi laasaga. O au, taua tele lou auai i totonu o le centre. Tele o fesoasoani a lenei foi vaega a le SPPD i lou aiga. O au ua maua lau taavale i lau talaga i lea foi vaega, ona sa ou taumafai lava e fai ai lau faatoaga mai le amataga, ia seia oo mai lava i le tausaga lea na maua ai lau taavale. Ou manao lava ou te loan ina ia maua mai se taavale, ia togitogi faauma loa lea lau fanau ni mea lea totoe o lau loan i totonu o le. Ia ua faafetai foi au ia. Ia manaia foi nei vaega fesoasoani a matou lima vaivai. Aua e i ai lava taimi ta te manaomia ai fesoasoani, o se tupe e faatino ai se mea o ta manaomia, ia ae le mafai foi e fanau ona gafatia se taimi vave. Ia aua o le vaega lea e manaia na o le na o ta apalai lava, ia pe tasi lava le vaiaso, tala lata loan. Na ia saunoa o le faamaoni lava e mafai ai ona faaauau pea ona tatala mai le faitotoa mo nai o tatou tagata. O le Faalapotopotoga a le Pasefika mo le Atinaeina o Pisinisi na faavae i Samoa i le tausaga e 2000 i Saleufi. E faitau afe tagata o le Pasefika lea ua oo atu i ai lana auaunaga i Toga, Fiti, Solomona, faatasi ma Vanuatu. I le saunoaga a le Peresetene na ia manatua ai le ua loa foi lana tautua i le Malo o Samoa lea foi na avea ma Sui Palemia, le Afioga ia Misa Telefoni, sa fesoasoani malosi i le faavaeina mai o le Faalapotopotoga. We had a great supporter. His name was Misa Telefoni. I'm sure many of you know Misa. Misa was the Minister of Finance, and then he became the Deputy Prime Minister. He went on and had other very high levels of achievement within regional groups such as the Pacific Island Forum. He was a great advocate of ours. And I remember we got to a major milestone. I was like, wow, we have now dispersed 1 million tala. And that seemed like quite a bit. And so he had a weekly column in the Samoa Observer, and he wrote a big deal about it, and we did a nice celebration. And then we hit 2 million tala. And that was just extraordinary. It was like, wow, we hit 2 million tala. That's great. And so we did another small event. When we hit 5 million tala, I was blown away. I was like, that's 2 million US dollars. That's really a lot of money. O le faamanatuina o le 25 tausaga o le Faalapotopotoga na amata i le savali faaaloalo i Apia, ona faaiu lea i le Maota o Tupulaga i Sogi, ma na auai ai sui e silia i le 100 mai afioaga eseese i Samoa. O le tele o mataupu tau sauaga e lipoti atu i le toomaga mo e puapuagatia, e lipoti atu e sui o afioaga o loo galulue faapaaga ma le Faalapotopotoga. Ua taua i le pepa o faamatalaga, o le taua lena o le galuega a sui auai a le toomaga e fai ma leo o aiga aemaise i e ua oo i ai sauaga, pe afai e taotaomia lagona ona o le fefe. O le vaiaso nei ua fai ai le aoaoga mo ana sui auai, e faamalosia ai i latou ina ia maua le lototoa, e faatalanoa ma soalaupule ai mataupu tau sauaga, latou te molimauina, ina ia faasaoina se soifua mai le oo i ai o le maliu. O loo galulue faatasi le toomaga o alii ma faipule ma le Matagaluega o Leoleo i lea tulaga. Tala founa mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala fou o lenei vaega o le taeao. Ia, e pei ona fofogaina e le Susuga ia Mataoina Isaako mai le tatou vaega o tala fou. Ia, ina ua 11 minute lea ua tea nei le itula e 8 i le tautumalaunaga o le siufofoga o Samoa le Tu'i P i lenei foi taeao. Ia, lea ua toe tala le tatou laina telefoni 21420, ia, e te valaau mai ai le tatou faasoa masani, ia, o lenei taeao. Lea ua taunuu mai foi le tatou ripoti lata mai mai i Falealili. Faatalofa atu le afioga ia Maiala Sakaria, ia, o lea na fai mai, ia, o lea na, na asi le palolo ananei, ananei le vaveao, ia, i Falealili, e leai ma se palolo, a, aiga tulaga mautinoa lena. Ia, talofa le tootoo i luga laina. Talofa. Malo le soifua manuia. Ia, lagi e mamā lenei taeao fou, le alofa ma le agalelei o le Atua. E, malo le soifua. Mai le soifua ma le tatou ola. Fea foi lea sau le tavalaau? Ia, o i nei lava i Saipipi ia Tavete, ia Manu Tavete. Malo le soifua manuia Tavete. Ai na e asi le vaveao. Oh. Ia, e le i o, e te le i alu. Ia. Ia, a i ai ia, ia tagata o le matou nuu o lea sa o e asi. Ia. Ia, e vaivai foi. Vaivai, a. Faaleai foi se palolo. Ia, a le manaia la o ka fua na ta te faalogo atu fai mai tetele ai. A. Ia, manaia. Ia, le foi ua amatalia foi feau ma galuega o le aso. O a ni fuafuaga o lenei aso? Tapena ni, e tapena se tou taga i le vaveao ananei? Ia, o le mea foi lena lea e tau fuafua atu ai e vavevave i tai e fuafua mo se taga anei toe atu Manaia, i le palolo pe a. E, manaia, a. Ae a. Ia, ua alu o le toatele o tatou valaau lea sa valaau mai, ia, e vaivai ia le i'a nei i le taeao. O lea la e i ai le latou talitonuga ma le mautinoa, e tetele la nanei. Nanei. E. Ia, ae a. Ia, lea lava e tau masalosalo atu ai nanei pe a. Alu aua e te masalosalo, alu aua e te masalosalo e manuia ai lau alu, a. Ia, ua lelei, faafetai tele Tavete ma lou sao. Ia, lelei. Ia, manuia tele fuafuaga lenei taeao alofa atu foi. Ia, faia soifua. Ia, soifua. A, soifua. E. Ia, lena, o le tatou valaau mai le afioaga o Saipipi Numutele i Salafai. Ia, tulaga e pei ona i ai ia le tatou palolo. Ia, o le pei e, ia, o lea e, e tutusa lava valaau. E vaivai lava le palolo e pei ona i ai. Ia, ae taunuu mai loa ma le sifi o palolo. O te iloa, ia, o se tala i le itu lea, i le faaitu lea i, ia, lea o le a, i ai se tatou lipoti ma lata mai mai le tofa ia Maui le Utu Mose. Soifua manuia Maui i lenei taeao, malo le usu. Soifua manuia Tafili, malo foi le fogafoga i lenei taeao. Ke oo mai loa ae e kalagoa loa i palolo a. Tusa la o le sao o lau tala, ae taunuu mai loa ma le sifi o fia ai palolo, ae le iloa ka se palolo. Malo, malo foi le faatalofa atu foi i le tatou atunuu, ia aemaise foi o nei le gasi ai le tafili. O nei, o nei le vaveao. Fefe ai o asi, fefe ai ua taunuu bosi i, po o la e ka i gātai, e ka se palolo i gātai ifo i i le pito lea a outou? Ia, leai, na ou alu fai, na ou fai i'a e aua ne i omai ai. I, I. Na o le igaga a. Na le avaava. Tele a tatou valaau i le taeao mau i le agai mai o lipoti palolo. Ia, talofa le toto'o i luga o le laina. Malo lava le soifua manuia le lua sa seelua. Ia, soifua manuia lau susuga Lualua. Kau ae le sa o Maui a. I. Ia ai sa ta milomilo i le maketi pe le maua se palolo aitalafu. Vaai, a faalogo atu ai ke le i alu i ke kā, aua le i ke pisa soo. Malo lua, o a mai le, e a mai i gā le tatou piko? Ola lea e whakau palolo le auala. Ngā e kā? Leai. Sole, whai a koe mo le moe umi ngā ia i oe, sole. Leai, ngā uso koe whae a kusi se ua whinga ngai la kule vaau. O le mea la ngā ngō le ka palolo ai. Ah. O lau saunga ngā kai le maki kile le le ai ngā le mako ola. Ua i whaula la i ai le palolo ai. Ale nei ua fia ma ua fiafia Dawn nga o vaai aku o lau numera le kagi mai ai ua e valaau mai faapea ia vaai faakali ange le vaa gae o e gae avatu ai le lua palolo. Se o le fuafuaga nga nga fai faapea ke alu kaeo e asi. Ah. Usa. Taeao koe o meomeo vao foi ia na momoe ai palolo a ua leai se palolo. A foi la lea ua ou teine i lou sau ola mo le faatau palolo lea i luma i ole. A o le Kele le, la e kekele le i'a i ngā alii lualua. Ia, o lau vaai i le au faatau palolo e matuai kele a. Oh, sole amuia la oukou. Maua le fagu palolo fagu pulu kamu foi le maua i le faleloa. 800. Mea o tamai container foi na e tai 600. E leai ma se mea i lalo ae se 100. Na o 100 agai i luga le mea lea e i ai. Ia la ku sau la ua fefe ma ua kele galu kele o palolo. Kele o faatau palolo na mai le taeao ave fagu lapopoa koe o tamai container foi la e tai 300 tai 500 la i ai. Oh. I taimi nei. E manaia. Kai fia, kai fia lualua. 300 le tamai container foi lele lea ou te iloa a e tausamia e le tele lau. Ai ke iloa, e, o le sue ni ma palolo ma tafili kai, kai 500. O, o maua se mea 500. A le tafili. E, a, e. Sa faatasi container e lua mo alo le 600. O le sue ni au palolo 2000. Oi, 2000. I, 2000. Ai le, ai le 2 miliona. O lona uiga e le taitaiga lava aua a na alu lualua e maua lava lau palolo 2000. Ai ke iloa, sei. Sei fakali aku ia ma'i lologa. Leaga, leaga o i le matou pito nuu i Palauli. Masani ai kekele ia le palolo i gā. Ia, o matou, o sau lava mai gātai o Puapua, aua foi leaga e savavali tagata e papau. I. Ia, ola le lilo atoa luga le aau tātāga pō. Oh, okay. Taimi na na ou alu atu ai ou te alu i le vausu, a. Ia, a o lea ou te foi mai nei, a, ua fau atu le palolo la i le maketi a le aiga la. Manaia la soli. Io, o, o, o lenei ua matuai mafiafia ai lou valaau mai faapea o le a malaki le taeao lenei. Mea o na ou fia valaau atu ai, ia aua ne i faamama o lua finagalo ma lena mea e maua Ae sa tau na aua e ke valaau mai, a e iloa e leai se mea e ke le i ka, aua le ke valaau mai. Ia e sao foi e faamalie atu ia la faama. Pau lava e le fia fai 2000. Pau lava oe e ke le manao i se 2 miliona a John. Ia o kai ka ge gata le faitau le valu, ke ua mai tele le tupe e le au i ai le faitau. Malo lava, ia vaai, koe alu ngangei koe asi. Aia, ke ngangei asi, valaau ke taeao, a. Ia, valaau mai taeao pe a le, pe a uma ona ai au palolo vai loa lua. Kalo, ke le lopo koe sau se vaalele i maoka. E ae, ae mai le vaalele. Ia manuia le lua kiu. Faafetai. Tai. Manuia le aso. Ia le aso. Ia, soifua ia. O lea sa agai mai valaau i ina i le tou afioaga Papa Puleia Maui. I. E vaivai. E vaivai. Tele o tatou valaau lea na agai mai nei i le taeao o le palolo e vaivai. E le i valaau mai lava se isi o le matou aiga, e le i message mai foi se isi. I. Lona uiga o la e vaivai isi a o la e malolosi. A la e taooko isi. A la e momoe lava isi. O le toega vaivai la na lea na vaivai ai lualua. Po o lou vaivai foi faasoo ua le usu mai ai. Na vili mai faasoo le taeao. Fai mai la e pisi, ou fai atu sole ae ou faalogo atu pe ni galu foi na le sound foi na le o galu lea e ta mai a. Ou fai atu sole se sau le ofisa o lea e faatali atu. Faatali atu ni le show ae e alu kau palolo. E oo foi la ia Fuatia ma, ma, ma Tupai. E leai ma se isi sole ua oo mai. Faapea lona uiga la e tata uma. Manatua foi la, e uma lava palolo ngangei. I. A le tatou ofisa e le uma. A le tatou galuega e le uma. Ia, ou sau mai nei le taeao Tafili. I. Poloka mai lava le auala. Kua a pau lava lea o se taeao ese ua ou vaai atu ai le poloka o le auala, le sau. Ou faapea, lona uiga o tagata ia lea na agai i tua e asi le palolo, a. I, lea ua poloka mai le tou faaitu, a. Ioe. Ia, le tatou tootoo, talofa. Leai, John. I. O le faafeiloai atu mo le afioga i le Sao. Ia. Ia, po o le fetalaiga ia Maui. Ia, alofa atu Maui i lenei taeao laga Malo. e toa i taunuu ane. Soifua manuia. Ia, tailo i ai. Ia, aua na ua ou faalogo atu ona ua i ai le mea na ua tupu mai. Ha. Ia, le a le mea ua tupu? Na ua pau mai e lualua ua fai si tele o lakou. Ia, fai mai la, o fea se aka e vili mai, fai mai, o la e kekele le palolo i o, ae le i alu e ka. Po o le mea o la ua foi atu lualua na sau e faatau ana ofu i le maketi, a, se mea faapena. Ia pe se mea faapena foi lea, o ngā tulaga i mea faapena uma ai. Ni o mea o tatou masaloga. Ioe. Tau matemate atu le mea o lo o i ai foi le afioga foi le matua. Ia ae faamalo atu ai i ai foi mo le faatauga o ofu, na atu lea tau mai tai 600. Ioe. Ia, ma mea uma i ai. Ae ou te vaai i aso alii ma ui ma Filipeta. I. I ua manino le aso. Ia, ioe. Na o ananafi pe na tetele le timu ananafi ma le matagi. Ia pe kau i ai matematega foi ia o le upu lava ia e asa le faiva ae le asa le masalo. Ona ua tele foi tausaga ua tuanai, e faapena ai le palolo. E tau mai lava e vaivai ae ua fiu lava la e toe asi atu i isi aso ua leai lava. Ua vaivai lava sao ai pea Kelo, vaai atu lava ua ou vaivai atu lava. Leai, pei o le mea lena o lea e tupu ia te au ina ua ou faalogologo atu i Salafai. Ia. Na e taua mai o na e tetele tafua. I, i, i. Tasi foi ao nuu foi o le itumalo. Ia alu atu ai lava i o, o na e vaivai le toatele o le... E vaivai le matou pito nuu. Ia pei o le mea lena. Ae a tatou tilotilo la i lena mea ua sau pei ua malosi lena ua tele le au faatau palolo. Ia tailo. O a le tala pei o lau saunoaga nei foi i le uso foi ia Kavete po o fai mai ia Kavete. E le lau masalosalo. I. Ae a la oe, na e masalosalo nei i le taeao? Ia pei o le tulaga lena sa masalosalo ona o lea e tau saili ni ofu palolo po o ni tulaga e E le iloa aau. I. O lea la e tau saili atu ni palolo palolo o le faletalimalo. Tusa la lea ua alu atu lualua na ma faamoemoe i ai, a lea ua sau oe leai foi a. Leai atoa. Talofa e. O lea e tusa tatou. Tulaga o le tau manaomia. O lea la ua i ma matematega a lou ia tagata. A nei ailoga e toe maua pe a, ia e pau lava le mea asi pea. I, asi pea, koe o ngā Aua le faavaivai. E, e lelei lava le mao i mea lelei a. Ioe, o le upu lava lea e masani ai tatou. Ia a o lea e tele lana tuitui e tatalaina mai ia. Pe ua ka fiu ai lua kuikui ma lualua. Ke lua o o lua omai fai mai leai ma se mea e vaivai. Tiga na malosi ae lua omai a fai mai e vaivai. E sao ai, e sao ai pe kelo lau alii ia maui. Ua ka vaivai lava. Fai mai, e ou vaai atu a, mai o vai na ona pomu a o le avaava ou vaai atu a, ua ou vaivai atu a. Te loa oe maui, te loa oe maui e loko e mao e kaunga mai maui lavenia. Oi, e moi. I. Ke vaai. Ia, faapena foi. Maui o lea e agai mai le tatou valaau, le tatou lipoti lea mai o le itumalo Alataua Sisifo. Ia, faasolo atu lea le afioaga o Falelima, Neiafu ma Tufutafoe. Ia. O lea la e fai mai matuai tetele ai le palolo. Oi, sole se kua manaia. E, o le tuaa o tuaa o Fuatia. E, tuaa o Fuatia ai lena lena ta si toeaina le vaveao. Sole amuia la Fuatia ia. Amuia Fuatia la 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 a maua lana palolo a alii tafili. Mautinoa e maua ai ke iloa e pepelo Fuatia. Ona ia le gata, a le nofo kau ma le toeaina. Ioe. Nga tonu a. Ia ae leai e le afaina. E sao ai. E sao ai vao. E sao ai vao. E le afaina. E maua a outou. E ola a le ai palolo, ola foi le ai falaoa. Ia sao ai lola i o ka maiki. Ia ia le ua ai ufu. A fai atu a ma ska mea, me so ia, to ia le ikiki. Me ka ka tali la o ia. O le lipoti na mai ala taua sifo. Ia, e leai lava se lipoti i nei Upolu a? Leai, lea o, o Falealili lea na sau ai le tatou lipoti, e vaivai. Vaivai. Fai mai se tama'i mea e le lilo luga le alofilima, lea na faatusa mai ai. A. Ia, lona uiga la, o le tele lava la o nuu ma afioaga, o la e vaivai le, le i'a a. I, vaivai le i'a. Seivagana ai la i nai Alataua i Sisifo, ia faatasi ai la. Matafua. Ma le, ma le nofoaga lea na valaau mai ai si kama o Lualua. Aua lea fai mai Lualua o la e faatau ofu. O o ia Saga. Ia o o a le faaitu la i o. A Alataua Sisifo faasolo atu ai i Vaisigano. A. Ia, manaia, manaia latou ia. O le, a, pau la lena o le mea lea na ou vaaia nei i le taeao, o le itafili. O le tumu. O le poloka mai o le auala. Aua e le masani na poloka le matou auala. A lona uiga, ua ou mate loa, oi, o le, o le atunuu la lea na o e asi le palolo i tua. Aua o tua i Tuialamu i ina i Lalomanu le isi nofoaga e masani, e masani ona o i ai le toatele e asi ai le palolo i ina i nofoaga na. Manaia. E, a lona uiga la na o Falealili lea na maua mai le tatou lipoti. Ia, Falealili lea na maua mai le lipoti, o lo o talitali ua se lipoti mai i le itu lea Samatau ma Falelatai Mulifanua. A, ia, pe na, na asi le tatou palolo pe leai. Faatalofa atu le susuga ia Peter Vaatuia Junior Mataia. Ia, good morning. Malo lava le soifua manuia. Ia, le uso ia M. Iala Sakaria ma se latou aiga i nai Sapunaoa i Falealili. Faamalo ma faatalofa atu ai foi ia Fiapuka, ia, ma se latou aiga. Ia, aemaise foi o Kesi, ia, ma le toalua ma le fanau, ia, le alii na ia Koli, manuia tele lenei aso ia te outou. E le i sau e se tatou valaau maui mai Tutuila. Ia, pe na asia le palolo pe leai. Ia, ae manatua la oe Tafili o lea na maua foi tala le palolo o le tausaga talu ai. I le i le toatele o, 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 i le tele o le palolo i Fiti. Ia, ia, Ae Fiti. fai mai e le pei e le fiafia i ai le atunuu a, i le i'a. Tusa o tatou lea na faatoa iloa i Fiti, e tausami le, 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 e mafai ona tausami le i'a. Ia. I, ia le iloa po o le a ka palolo ma tauaiga. O ia e a foi, ua lea na malaga le weekend. I. Ai o ai palolo i foi ko inga i o. Ia malo lava le tatou atunuu i lenei taeao. Ia o le tulaga na ua pisa le tatou a le tatou taeao ona o le i'a. Manatua foi o le i'a lenei sa sa ota ola mai lava fai mai tala matua ua e ese le mamalu ia pe a o le taimi la tapena e o e ta e sui mo mea o ula manogi foi ia ula mosooi mo mea o faasolo mea manogi e o e ave i tai i le sami e faatali ai le sau a le i'a, aua o le i'a e tasi lava i le tausaga. Ia, a o lenei taimi, ia ua faapena lava e alu lava i luma le soifuaga. Ia, a o lea lava e fiafia lava le atunuu i le i'a alii Tafili. Ioe. Ioe, e pei ona o le ailoga i se tagata e le tausami palolo, a? Ioe, e i ai. E i ai, e i ai lava tagata e, e le fiafia i le i'a lea. E i ai foi tagata o le matou aiga e faapena. E ese la lou fiafia i tagata na. Ua a maua atu se palolo, e le fiafia i le E alu palolo, aga oe. E alu aga oa. O le matou aiga la, sole lea e oo ai tamaiti. Sole. E oso ai le aiu i isi taimi a. Ia, manaia. A. O lea foi la e pisi le tulaga i le, lea ua poloka mai le sau lea agai i Faleata faasolo atu ai i le itu lea. Ae a, ioe lea ua, ua afa le itula e 8. Ia, a ua oo le taimi o le taeao e fai ai sina pisi o le alatele. Ia, o le a, a o au la, lea ou te faapea nei i le taeao Tafili, ou te usu mai e, e le, e le e gaogao le auala a. Ae pau la le mea lea na ou maitauina, o lou afe mai, E leai ma ni tagata a ou faapea loa, oi leai la, lona uiga la e kumukumu lava ia, ia itu o le atunuu la e ta ai le palolo, a. Ia aua e pei o la tausaga Maui, ia e pei e ae mai lava la i le tafa o ata, a. Ioe. A ua fai sina tuaiga ae mai, ia ona o lea sa fua le tai, a. Ia, sao lelei. E i ai nisi o valaau faatoa valaau mea nei la ta le valu, Fai mai, ia, o lea faatoa ae mai, o lea faatoa agai ese mai ma le matafaga. Ia, e vaivai, o tatou lipoti lava na lea na sau. Vagana la le agai atu le afioaga o Tafua, faasolo atu ona i o i le Alataua Sisifo, Vaisigano, o lea fai sina tetele o le palolo. Ia manatua foi la e faapea mai le tala a nisi e, e laina loa ua oso le la, e suavaia le, le i'a. E pei e sola ai le la. E sola ai le, le i'a i le la, ia. Talosia, talosia le faiva ia, a o le isi foi tulaga, ia o le ma, a, mataala lava i le aga o le tatou sami foi ua, ua fai ma suisui mai i isi taimi, a. Ne i te i ua, ua alu se isi e naunau i le palolo ae afaina atu ai lona soifua. Ia, ae o le aso ananafi na ou vaai ai i le tele o le taavale e ala atu e ao e o agai i tua i le afiafi po a, o mate loa faapea, oi o lona uiga la lea ua o e E o e tapalolo. tofafa ai oe, a. E o i o e malolo ai ia ma faatali le taimi e sau ai le i'a i le vaveao. Ka fefe la ae faapea ua, ua sola uma mai le i'a lea i o i Fiki. Alii Tafili. Talo, aga o au a makauaiga, a. E sao ai le Ka pese goe kukuli mai, ka goe kukuli mai palolo i nei. E sao ai le pese a le puni a lavaa maimau pe aga iso ka maga e kukuli mai ai. Kukuli mai palolo e o mai i nei. Ia, malo le tatou atunuu. Leaga o le tatou i'a e tasi lava i le tausaga e sau ai. Ia, e uma loa foi le taimi nei, ia ona Uma loa foi. Uma loa foi Ua la pei ia pau lea. foi lava nei o le taimi e talatalanoa ai ia palolo. A. Ioe. Talatalanoa. Ia, ua i ai foi tagata la e suafa ia palolo. Toatele. E o i ai isi nuu ma afioaga, o le igoa taua le suafa lena, Palolo. Ia, pei se suafa foi lea sao tamaitai. Ia, ae ese le taua ia o lenei i'a aua o lata lava tala lea e fai. Le taua o le i'a lenei ona e ese le naunau i ai o le tatou atunuu. Aua o isi e o tā mai le i'a pe o foi i Savaii e faatau. Ia ona aumai loa lea tuu i le aisa, pe a faapea e i ai ni faamoemoega foi ia o le aiga e fai i se taimi, ia ona tuu loa lea i le aisa palolo nei e faaaoga i le taimi o le faamoemoe lea. Ae fai mai la e a le tou mumu a le au a le au a le au faiava ma le au muafokagi. Tusa o tama na la ua leva ona tutu ma mea ma mea kapalolo i tai le sami, ae aumai le palolo ave faatau e le toeaina, toe aumai e le isi ave keu. E i ai le tausaga na ou, na ou, i le taimi foi a o ou nofo i Niu Sila alii Tafi, ia a o soifua ia si ou tama, na avatu ai lau tamai container i si toeaina. Ia o le taimi lena o la e soifua si toeaina la e uma lava ona ta le vaega la i o i Savaii. Ia, o uma mai le toeaina. Na omai laia lea ina ia aumai se palolo i si toeaina, i le taimi la lenei, ua leai lava se. So le se vai o makai mea. Vai, ae fiafia ke aka mai le taimi ka ke ala atu ai i faalavelave. Ia, ou te fiafia foi ou te aka atu pe a e sau. E fai loa kala tamaiti, alu la, ke mauanga la. Fai mai, sa ai loa le ka piago a le isi tama fai mai, ua alu alu lava ua sese lana piago la e alu le aufaipese mai, alu a oe, alu a outou i le lau kulia atu a outou. Ia malo, a, malo lava i lo tatou atunuu. Te i vavae foe, tafili se tatou musika, ia tatou toe foi mai faaauau le tatou faasoa. Ata, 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 ata fiafia. Talanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le laua pelitia foiva. E sa matua faasise le laolao. Se sala le fogala ana talanoa. Le tino foi Samoa fai lona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao na matagi na feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoaga. E soti taufao le suamalie o le vineula. O le vineula. Mafaufauga o le lupeuga o le mosoipula. Mosoipula. Le laga alii puapuaina mai lona manogi. Lona manogi. Le aso fou ua foaina e le Samoa moni. Le tioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao le matagi o feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao na matagi feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoaga. Le talalelei ua soo ai nei Samoaga. Faafiafiaga na musika sui fefiloia lenei vaega o le taeao, ia, mai le auvepese lena a Pisi Stanley le taeao, ia, ina ua see mai le tatou taimi o lea ua toe 18 minute le toe talia o le itula 9. A talofa atu le malu o le atunuu i latou mafuta mai luga o alatetele, ia, malo lava le usu lenei taeao. A talofa atu ai le susuga ia Paulo Ioane Telesoma, ia, manuia tele lenei aso. Le susuga ia Stan Shepherd, ia, malo lava le soifua manuia, faatalofa atu Peni, manuia tele lenei taeao. Ia, faatalofa atu ai foi le susuga ia Etuale Risati, ia, e le i maua se ripoti faalogologo atu ai o Tara. Yes, e le i maua se ripoti mai o i Vaisigano 2. Ia, tulaga e pei ona i ai le tatou palolo. Ia, talofa atu lau tofa faasoo lenei taeao, malo le usu. Ia, soifua manuia Tafili, malo foi i le tatou atunuu. Sao lava ua pisi le auala i lenei taimi. Ei. Ou oso mai gale i, pea foi lea ou oso mai, ou oso mai gale i Alafua, ou oso mai gā i Vaimoso uka. Ei. Ia ou faasasao mai gā i le magafa i gā i Vaimoso, sauka i Fugalei, a o le matua poloka faasoloatoa. Ia. Ia, o le mea masani lava i lau ia vaavaai ma le agai mai, ia ua tele lava ina agai le atunuu i luga o le alatele. Ei. Ia, ua tele foi ina amata nisi o galuega ua uma le aso malolo ma le aso tafao ananafi. Ma fai la sa la tu tamaiti. Ma ia lau ula lole. Ia, o le ula lole a o le Aso Sa lea, na o le pau lava ia o meaalofa o le Aso Sa. E te le i ka taeao? Leai. E ka o faasoo e ka i le vai foi lele i oi muamua. I, i. Oi lea la fai mai gogo e ka e popo, a. Kusa, kusa o palolo e ka le sami e, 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 e ka le a a a o palolo le vaitafe e popo i lima. I, o le a se, o le a se kala lau aliga, nga mo se kako i'a pele. A o i'a vaivai a le mea le fai mai ai nei. Vili mai lualua fai mai e vaivai le i'a. Vili mai gogo fai mai e. Vaivai nei, a. E ala fai mai koe o ngā nei, koe o mai foi kaeao e vaivai a. E o lua ala sa vaivai ma le aiu. Ia, malo tātou. O fea le isi nā na vala sau, le valaau tafili? A, o Salavalu. Salavalu. O le molimau a si tamā sia na valaau mai Salavalu. Ia, o le tulaga foi lea fai mai, ia, manatua, e seasea maua le i'a i le latou afioaga, a. Ia, pei la o finagalo uma o tagata, o la ua o i isi nuu. Ia, ae fai mai, o le tamaitiiti lea la te tuaoi, le aiga lea la tuaoi, ia na alu lava le tamaitiiti aloalo lava lona paopao, lea na ta aua e ta le gutu o le ava. A lea la e sau le tamaitiiti, ua le lava lana pae i lona alu magaia. Oh, kekele le i'a. Tetele le i'a. Ae na o ia lava. Na o ia, ona fai mai ua seasea toe maua le i'a i le atunuu, i le latou nuu. Latou afioaga. Latou afioaga. Lea la e pei ua, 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 ua matuai leai ma se mafaufau o tagata o le latou nuu. Ioe. Ae tasi lava le tamaitiiti le, le, le na mau ai lana ofu. Ae alu atu le tamaitiiti ma lana paelo, foi le paelo povi, masima. Ae fai mai ua le lava. Ah, ua le lava ana paelo na alu ma ia. Lona uiga na alu e le i sauni la e faapea ia e alu lava e Na alu lava e asiasi. E la o lea e tele a, a. E tele. O lea e tetele le i'a. Leaga o isi nuu sa tele i aso ia ua leai se mea, a. A o isi nuu foi ia e seasea maua ai se palolo, a lea ua maua i le taimi lenei. A. Ia, malo. Ia ou te le iloa i le mata Aleipata aua na o Falealili lea na fai mai ia Tafili lea na sau ai le valaau. Ia o le faasolo atu lea i tua, ia aua o le matou nuu e leai se palolo e maua ai. E leai se se mautinoa. Ia ae o le ituaiga tulaga lea, a, pei o lea na taua e Tafili le tamaitiiti lea lea faapea mai le nuu lea e le o toe maua lava se i'a ia latou. Ia lea tatou te nofonofo lava, tatou te le iloa la lena mea, a. A le iloa po o le tetele i ulumafale a Maui. A la e le iloa, a la ou te moe ai lava i luma o palolo, a. A lea foi e sau faasoo i le taeao fai mai na sau faatulou mai i Si'ogasami ae le ave i ai. Ia malo, la ua agai mai le fanau e o i le aoga. Manatua o lea ua uma le a foi la le lotu tamaiti, ia a ua alo loa le fanau i le faiga o a latou tapenaina o a latou suega, a, ona o lea ua alu faasoloatoa ia aoga a le fanau ona o le, o le, o le malologa lea na i ai umi i le taimi o le faamai foi lea o le fiva o ponaivi. Lona uiga la, ia o lea ua alu faasoloatoa le fanau, ia onosai, onosai ma faamalolosi i le aoga. O le aoga lava le taimi lenei. Lona uiga faatoa toe malolo i le malologa umi, a, ina ua fai laugatogi, ioe. Ia la la ua i luga o le auala, ia faifaimalie lou sa, aemaise foi o le atunuu foi lea lea e malaga mai i galuega, tulituli mai lo latou taimi, ia aemaise le tagata foi lele lea na alu ta palolo i le vaveao, la la ua foi mai loa faatoa sauni loa, sau loa le atoa, a, faifaimalie, faifaimalie mai ma tautuana lou saogalemu. A o oe lea na maua lau palolo, aua ke mika. Ia o ke iloga e koe ka foi la kaeao pe a a. Ia koe koe asi e foi a ngangei. E o pe koe o foi a isi koe asi ngangei. Ia ae e faapena le i'a ua sa alu alu a sa tau leai a se mea e maua a. O tau pei ua tau le sau le i'a. Ia a lea ua toe faalogo atu ua toe tetele mai foi i isi afioaga. Ia. E. Ke iloa kau ke iloa foi a se kala i le maketi pe le a le kau o container. Ioe. Ae kamai container foi nga le pe 500 ea pe 1000 kālā le kamai container. Ia, e aoga e totogi ai le pili o le isi tamaiti aua o le mea lena lea ua fai mai ai aoga i le taimi lenei. Tautuana matua o totogi pili o tamaiti o lea o le a uma le tausaga. E, lea o le a fai suega. Aua e le mafai ona sue pe a le totogia le pili o le kuata lenei. Ia, faapena lava, o la foi e moomia foi e e aoga latou ia ia le seleni auā le faatinoina o le tele o o fuafuaga mo le fanau aoga. Ia, a la foi e fuafua mai foi e matua latou ia, ae manaia le tau o lenei taeao. Manaia le, le tau o lenei taeao e lagi lelei e mo'i lava o ananafi la, matua timuga e fai la o le sau o le timu a le malosi mai o le savili. Na ala ona fai ai lau tala fai atu, e fefe le le a foi le malosi mai o le timuga e pei e foliga mai e tetele le palolo i lenei masina, a. Aua e na o le faalua lava na ta, o Novema le isi taga. Ia, A o le aso 14 nei Maui ma Faasoo. Ioe, aso 14 lenei o le masina o Oketopa. Ia, 2025 toe pau nei toe fia, toe 3 masina, a. Toe lua. Ia, toe lua. Uma loa Oketopa, Novema, Tesema loa, ia ua uma foi lenei tausaga. E i ai nisi o i latou ua faamanatu aso soifua i le aso 14, a, po o ananafi foi i le aso malolo. Aso 13 le aso ananafi ia ma le aso lenei 14. Ia po o ai o faamanatuina lona aso soifua, faamanuia atu le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Miriama Rexona, la e mafuta mai i le tatou faasalalauga i lenei taeao. Malo lava, malo foi le mafuta mai, manuia lenei aso. E, ia la faatalofa mai lau kama o Paulo. Oi. Ioane Telesoma. E, malo Paul, ia, lelei oe ai oe ka palolo ange i ngā i se vaega o Aukilagi. Po e ka palolo i ngā i Manukau. E iloa po o le mea foi ngā le masina fai i pāua, a. Ngā la. Ia, ioe, ia, ua amata lenei vaiaso, a vaiaso puupuu a lea ua tatou malolo i le Aso Gafua. Ia, a lea faatoa amata galuega nei, ia e le umi foi lenei vaiaso. Malo lava i le tatou atunuu, malo le onosai, malo foi i matua le, mo le latou foi pitolaau i fanau, fanau e ave i le aoga, ia e le o toe umi foi, ia ona malolo foi lea o aoga a nai fanau. E i le tauloto o le, a le, a le tamaitiiti o le aulotu a Faasoo a Maui lea na fai i le Aso Sa. Sole. Fai mai, ta, fai mai, o le tama poto e fiafia ai le tama, a le tama valea, e faanoanoa atu. A o le ekiga, a, o le, o le, o le faiga la o kaga o le tamaitiiti, sole, a matuai tutulu lava ia ma Soe ma Isaia ma Lalomanu. Matuai. Ke le iloa e ngā kau loko po la ma ua le sui ai. Ah. O ke le iloa. O la la whangongo ngā tinga ai whawhel ka ma. Ah. E leai, leaga manatua foi la oe o le upu mai le Tusi Paia. Ioe, a foi la E o la la e sao lava le upu. Leai aua e te suia fua. O le upu a le Tusi Paia la fai mai. Au au pe se a ringa le whangongo le kama e whangongo ngā tinga. Tusa la la e fai mai, o le kama e le ago i le kamapoto, a, i le kamaititi, a. O le ako, o le ako ako a tinga le whai i kamaiti a o le kama ia. E a ngā masau i o, masau i i, e le se mea o whai. Ia, malo, o lea ua toe 8 minute ta lea o le itula e 9, ia ma e manatu ua ua oo foi i le tatou taimi o le tatou tatou tala fou mai le uaealesi faasalalau faava-o-Malo Niu Sila, le Radio New Zealand Pacific. Ia, ae faamalo le tatou atunuu i lenei taeao, faafetai foi i a tatou paaga le mafuta mai, faatalofa atu i kamupani ma pisinisi, Farmer-Joe i nai Siusega ma Ululoloa, ia o o i le Fexco Western Union, ia o le Island Rock, o Frankie, aua o kamupani ia e mafuta mai le tatou tautua. O le fale oloa o faatoaga, ia tatou o ai foi o Soke ma E, ma, ma Greg. Ma Greg, ia faatalofa atu le fale oloa o faatoaga, ia agai i ai ona e fai a latou faapitoa. Ia faatalofa atu foi i nisi o tatou kamupani ma pisinisi o lo o mafuta mai lenei tautua, a mau le supamaketi, a mau le pulega ma le aufaigaluega, malo tautua i lo tatou atunuu. Ia ma so o se tasi lava o le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai, manuia tele lenei aso lua. Ia, faafetai foi a Tafili, talosia ia lenei aso i le tatou atunuu ia manuia fuafuaga ma lavasiga eseese, faaiuina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia manuia foi le faaauauina o le tiute. Tai, tai lau tofa Maui, ia foi le lua aso ma tofa ia Faasoo. Ia, taualuga le tatou polokalame Talavalava Samoa lenei taeao se tatou faafiafiaga musika, ia, ona tatou see atu loa lea. Ia. ia, mo tatou tala tau mai le leitio faava-o-Malo Niu Sila i lenei taeao.